me siis uurisime selliste komponentide või selliste alade keskkonnamõju nagu taristu ja hooned, noh, ennekõike hooned kultuuri ja spordi valdkondades, siis see, et kuidas nii-öelda oma transpordivajadusi lahendatakse, siis loomulikult ka see info- ja kommunikatsioonitehnoloogia. Jäätmete pool, ehk siis kas on sorditud või mitte. Ja noh, tegelikult siis ka see, et kui palju võetakse tegelikult noh, mingisuguseid asju nagu uuesti kasutusele, et mulle väga meeldis Narvas siis Hahnemanni muuseumi direktori Nick Merrimanni sedastus, et mis tuli nagu siis, kui nemad hakkasid siis nii-öelda samm-sammult ka läksid selle teemasse sisse ja mis neil siis tuli välja, et mis nende nagu muuseumis kõige suurema keskkonnamõjuga on, tuli välja, et tavaliselt kruvid, ehk siis lõppkokkuvõttes nii-öelda sa ei oskagi nagu eeldada, et mis kohast see asi tuleb, aga sellepärast tulebki seda asja rahulikult võtta ja nii-öelda pisitasa õppida, et ja siis tegelikult igas valdkonnas, noh, siit kultuuriministeeriumist on väga raske öelda, mis on täpselt see, mida peaks teater tegema, mida peaks muuseum tegema, mida peaks üks suur üritus tegema, et lõppkokkuvõttes mulle tundub, et selle koha pealt olete te ise kõige targemad ja sellepärast ongi oluline, et me kõik oskaksime selles teemas koos kaasa mõelda. Ja siis lõppkokkuvõttes inimesed ja keskkonnateadlikkus ja tegelikult see ongi see, millest ma nüüd paaril järgmisel slaidil räägin, mitte nii väga sellest, kust meie suur mõju tuleb, mida ka Harri lootis, aga ma arvan, et me selleni veel jõuame. Ma tutvustaks niisugust kolme teemat, mis on siis, kust need mõjud tulevad suures laastus. Esimene on siis see nii-öelda organisatsiooni enda mõju, ehk siis see, kuidas te oma maja kütate, kuidas te ringi sõidate ja mis moodi te prügi ära viskate põhimõtteliselt. Siis ja kuidas te vett pruugite. Siis teine ulatuspiirkond on see, et noh, ostate mingisugust elektrit, mingisuguseid vahendeid, mingisuguseid noh, produktsioonideks mingisuguseid asju või siis ka neid ja noh, siis kõige selle peale, näiteks noh, ütleme kontori inimestel arvutid on ja et sellel on mingisugune mõju ja noh, on siis suurema mõjuga asju, suurema tootmise mõjuga ja siis väiksemaga. Et ajapikku võib-olla võib seda nagu väiksema mõjuga eelistada, kui tahta oma mõju vähendada. Aga siis see kolmas ulatuspiirkond on minu meelest kõige olulisem ja pean ausalt ütlema, et see uuring seda kinni ei püüdnud, et me ei saanud seda mõõdetud, sest et olemegi nagu päris alguses omadega, aga noh, isegi käbused alustasid pisikestena, et tuleb siis võtta tasapisi kätte ja hakata neid asju mõõtma. Et noh, siin on siis kogu see nii-öelda noh, et kui teil on mingisugune, näiteks ma ei tea, pakutakse süüa, siis mingisugused cateringi pakkujad, et noh, et ka siin on nii-öelda rohkem sellele teemale pühenduvaid siis pakkujaid ja vähem ja reklaamid ja mis iganes. Et selle koha pealt siis saate ajapikku loodetavasti leiate ka nii-öelda puhtamaid pakkujaid. Aga siis ma ütleks, et kõige olulisem selles kolmandas ulatuspiirkonnas on tarbijad. Ehk siis kõige parem näide vast on suvelavastuste nii-öelda ummikud kruusateel. Mina loodan, et see üsna pea võiks olla minevik.
et tegelikult näiteks noh Rally Estonia on ju, mis nii-öelda kui sa mõtled siukese kultuuri tegija seisukohalt, et sealt ju tuleb palju tossu nendest ralliautodest ja nii edasi ja tulebki, aga tegelikult suurem osa, nemad on seda nii-öelda tarbijate osa mõõtnud ja siis suurem osa sellest Rally Estonia keskkonnamõjust tegelikult põhjustavad tarbijad oma siis või külastajad oma kohale sõidu koha peal tarbitud söögi, joogi ja muuga. Ehk siis hästi oluline on siis motiveerida ja harida oma külastajaid, et nad teeksid keskkonnahoidlikumaid valikuid ja noh, näiteks see ummik seal kruusateel, noh, mis on minu mõelest ka lisaks keskkonnahoiule sukene, noh, sotsiaalselt ja esteetiliselt noh, õnnetu lihtsalt. Et seda saab ju siis vähendada sellega, et teatripileti sees või suvelavastuse hinna sees on juba siis bussisõit ja kes seda bussisõitu ei tarbi või ei võta seda, ei tule bussi peale, tuleb oma autoga, noh, see maksab lihtsalt oma transporti kaks korda, et väga lihtne minu mõelest. Nii. Siis ja ma läheks nüüd selle nagu teadlikkuse juurde, et siin ma toon välja niisugune fame ja shame on ja, et toon välja mõned organisatsioonid, kes on nagu näinud ise ennast, hinnanud ise ennast nii-öelda keskkonna hoidlikumana ja siin tuleb positiivselt, tulevad välja spordiorganisatsioonid, mis enamasti ei ole kultuuriministeeriumi haldusala, organisatsioonid ja siis mitte kultuuriministeeriumi haldusala organisatsioonid, mis on sageli siis eraorganisatsioonid. Ja siis mulle valmistab suurt muret, aga õnneks siit kultuuriministeeriumis seda asja saab ka juhtida, et vähem keskkonnahoidlikena tajuvad ennast organisatsioonid, kellele kuuluvad ehitisi. Nagu Harri ütles, kõige suurem mõju, keskkonnamõju tulebki nagu ehitistest, et selles mõttes siin võib olla see, et tajutakse, et tegelikult meie maja võiks olla keskkonnahoidlikum, aga mis mind paneb muretsema, on see, et siis kultuuriministeeriumi haldusala asutused ise nagu eriti ei tunne ennast keskkonnahoidlikuna ja ma kohe siis näitan veel edasi, et siin on siis, ma näitan järgmise slaidi kõigepealt, et kui te vaatate siis siia selle ülemise slaidi sellesse eelviimast rida, siis noh, seal on siis see konsultant on kirjutanud valitsemisala asutused, haldusala asutused on, et miks te olete teinud keskkonnahoidlikke praktikaid ja kui te vaatate seda osa, seda rohelist siin selle rohelist triipu selle haldusala asutuste juures, siis omaniku ootused on noh, täiesti minimaalsed ja noh, seda siis tulebki muuta selles mõttes, et tundub, et see niukene nagu riigi rahastus on selle teema koha pealt nii-öelda, ma ei tea, kas saab just öelda, et laisaks teinud, aga ta kuidagi paistab eriliselt silma, et need kultuuriministeeriumi haldusala organisatsioonid ei tunneta väga, et nemad sellesse teemasse kuidagi nagu üldse peaksid suhestuma. Nii et peaksime koos seda siis mõtlema, et kuidas paremini. Ja ma tahtsin ka seda slaidi näidata, et see on nüüd igavane pirakas ja paks on ja hästi palju erinevaid ridu, aga mida ma tahaksin tuua, et kui te vaatate nagu ülemist osa, siis on need nagu need niukased kergesti nopitavad viljad ja siis see, millel on see punane kriips ümber, on noh, minu väitel ja selle uuringu tulemusena ka need osad, kus tegelik see nii-öelda mõju on, et noh, et üleval on, et umbes, et ära printi seda e-maili on ja all on keskkonnahoidlikud
hanked, energiatõhususe suurendamine hoonetel, näiteks keskkonnateemade eest vastutava isiku määramine. Täiesti noh, ei ole nagu väga ette võetud seda. Siis ka igasugused mõõtmised ja roheelektri ostmised, et tegelikult need on need, kus see nii-öelda tegelik mõju tuleb ja noh, mis siis minu niikene suur sõnum selles teemas on see, et siin indulgents ei ole, et kui oled, et siin on tibusammud, et kui oled ühe asja nagu ära teinud, siis oskad sa juba järgmist ja võibolla natukene kaalukamat sammu ette planeerida. See uuring tõigi siis välja ka need siis poliitika soovitused ja noh, see esimesed sammud ongi see, et noh, kus sa saaksid põhimõtteliselt nagu kiiresti nagu kokku hoida. Ja need sammud on väga sageli on sellised, et kus sa hoiad loodust ja hoiad rahaga kokku. Siis teine samm on see, et noh, oma organisatsioonis mõtle selle peale, et millised võiksid olla meie keskkonnapõhimõtted. Väga hea on, kui see on kuidagi moodi formaliseeritud, aga ma ei ütle, et peaks tegema mingisuguseid tohutu pikkasid dokumente, et kui ühel A4 on lihtsalt kokku lepitud, et seda me soovime teha, siis ma arvan, et see on isegi tulemuslikum, sest et see on kõigile hoomatav ja kõik saavad sellest aru. Selle number 2 alla muuseas sobib väga hästi ka see Harri välja toodud keskkonnajuhtimissüsteem, sest et see juba ise, no Harri räägib sellest, ta ei ole väga tegelikult üldse nii väga keeruline, see nimi on keerulisem kui see sisu, et ta annab väga lihtsalt tööriistad selleks, et neid eesmärke seada. Siis juba siis järgmine samm on see, et sa ise saaksid aru sellest, et kus tegelikult see nii-öelda keskkonnajalajälg tuleb ja noh, siin on juba noh, need on natuke kõrgemal olevad viljad ja siis see, et sa nii-öelda tegelikult lood enda ümber selle ökosüsteemi, et sinu need aina keskkonnateemade suhtes nõudlikumad külastajad ja tarbijad siis kuidagi nagu oleksid sinu eesmärkides kaasatud, et sa siis soovitaksid neil pigem suvelavastusele või Rally Estoniale bussiga tulla kui oma isikliku autoga ja parkida täis mingisugused põllud, aga siis ka koostööpartnerid, et kui teete teatri ja muusiumi affiše, siis ei tee neid mitte PVC-le, vaid siis keskkonnahoidlikumatele materjalidele. Kui ostate puhastusteenuseid, siis need oleksid täpselt samamoodi keskkonnahoiu kriteeriumitega ja nii edasi. Et siin tegelikult noh, kõik võimalikud ostud no võimalik teha hästi räpakalt ja ka puhtamalt. Ja see muuses loob ka nagu selle olukorra, et noh, et kui me siin näiteks ühes poos lepiksime kokku, et noh, et 4 aasta pärast kultuur ja sport tarbib ainult sellist kraami, siis me tegelikult valmistame ka turgu selle jaoks ette, et siis pakkujad teavad, mida meile pakkuda ja üks asi, mis siis tekib veel, on nii-öelda mastaabi efekt, et kui juba hästi palju palujaid on, siis tegelikult see pakkumine läheb ka odavamaks. Ja siis väga oluline, jaga enda keskkonna, oma organisatsiooni keskkonnaalast teavet, ehk siis see on nii-öelda kogu see nii-öelda community building või siis kogukonna loomine ja oma avaliku maine kujundamine ja tegelikult siis ka nii-öelda ise enda positsioneerimine selles uues majandusparadigmas ja tööandjana siis ütleme siis kultuuri ja spordielamuste pakkujana. Minu mõelest väga oluline olla selles teemas eestvedajad, sest et takkasõrkijad võivad jääda natukene rumalamasse olukorda. Ma tooks siis ühe näitega, et ja noh, ma ütleks selle näite kohta seda, et noh, kui nii suur üritus nagu laulu ja tantsupidu suudab, siis ega meil eriti kellegil ei ole nagu vabandusi, et lihtsalt siin on see mastaabid on niivõrd suured, et see on näide sellest, et väga palju sõltub siis oma enda tahtmisest, et segaprügi praktiliselt ei teki.
Sellega tekib 2,5 tundi vähem jäätmeid, siis loomulikult kõik, mis on võimalik ümber käidelda või uuesti pruukida, seda ka tehakse. Siis nüüd ma ütleks, et kõige ambitsioonikam ja ma tean ka seda protsessi kõrvalt, et see ei olnud üldse mitte lihtne välja mõelda see ja ta ei ole lihtne ka läbi viia, nii et ongi nagu test ja see võib ka metsa minna, nii et aga see on ka okei, sest et sellestki õpib loomulikult. Et kujutate ette, et 160 000 suppi antakse korduvkasutatavatest nõudest. Et ühelt poolt on see hästi keeruline, teiselt poolt mõelge üks 30 aastat tagasi. Täpselt niimoodi laulu- ja tantsupidusid ja kõiki muid üritusi ka korraldati. See, et me oleme vahepeal õppinud mingisugused plastiknõusid kasutama, see on ka minu mõelest lihtsalt üks vahepeal niisugune kapitalismi narrus on ja õudselt mugav, aga mis selle hind on? Siis pudelivett ei pakuta, seal on kraanivesi ja siis auto, noh, see on muidugi juba klassika, sinna ei saagi autoga ligi, aga et siis ühistransport, jalgrattad ja siis jala tulek. Ja mis minu siis selle nükkese väikese jutu nagu lõpp on see, et räägime sellest teemast. See on ainukene viis, kuidas me tegelikult kõik seda mõikama hakkame, kuidas siis kõrvalt oli ja kolleeg sellesse teemasse kaasata või punti võtta. Ja selle käigus tuleb muuseas ka välja see, et iga üks on võib-olla midagigi teinud on ju. Ja see võib olla teistele päris kasulik. Et sellepärast ma ütlen, et see ei ole selline teema, kus väga saaks niimoodi nagu noh, vähemalt pimesi nii-öelda kultuuriministeeriumist öelda, et nüüd hakake nagu niimoodi tegema, vaid need ütleme, filmitegu ja laulu- ja tantsupidu. Võib-olla isegi seal on nagu mingid sarnasused, aga noh, muuseum, et nad võivad olla üsna erinevad ja sellepärast mul on suur lootus selles suhtes, et ka need nii-öelda loomeliidud, siis alaliidud ja muud valdkondlikud organisatsioonid, nagu näiteks muuseumühing oma rohelise muuseumiga võtavad selle initsiatiivi ja siis aitavad oma liikmetel selles teemas edasi, sest et ma ütlen, et siin ei ole kõige targemat inimest, see on ühine avastamisteekond. Aga aitäh teile! Ja nagu ma enne juba ütlesin, et siis küsige, lobisege, rääkige kaasa, sest et ja rumaleid küsimus ei ole, sest et see kõik on üks avastusteekond. Väga, väga hea, Mihkel, hea sissevaate eest, aga igal juhul me kasutame võimaluse sinu käest midagi küsida. Joonas, ole hea. Aitäh, Mihkel, väga, väga põhjalik ülevaade ja väga hea informatsioon ja väga tore on tunda, et selline nii-öelda nagu tugev initsiatiiv ja soov selliste teemadega tegeleda on, et ma paar kommentaari ja paar täpsustust võib-olla annaks ja palun juba ette, et ära võtta seda kuidagi sellise nagu norimisena, et kõigepealt rääkides teatri poolt, siis Eesti teatris ei ole sellise keskkonnasäästlikkuse ja selliste teemadega tegelemine kaugeltki võõras ja isegi mitte kliimakatastroofidega tegelemine pole võõras, et selliseid lavastusi on tehtud oma jagu ja on toodud ka festivalidele oma jagu selliseid nagu maailma tippe selle koha pealt, nii et sellega ma usun on täitsa kenasti, et teater väärtusruumiga nagu ka teised kultuuriasutused minu mõelest väga hästi tegelevad ja see keskkonnasäästlikkus ei ole nagu võõras teema. Mis puudutab siis seda uuringut, mida sa mainisid ja üldse sellist ministeeriumi nagu teadlikust allasutust, ma pean tunnistama, et sinu juttu kuulamine tegi mind natuke kurvaks, sest mulle tundub, et ministeerium ikkagi lõpuni ei tea, millega me tegeleme, mis meil juba tehtud on. Toon siia sulle sellise näite, et mõni aeg tagasi Eesti Noorsooteatri puhul taheti, et me oleksime ühed sellised asutaja ootuste seadmise, noh, nagu teatrite hulgas võib-olla selline näite organisatsioon, muuseumite hulgas on seda juba tehtud
ja kui me jõudsime sellise säästlikkuse kestlikkuse teemadeni, siis ma pidin lausa pool vägisi suruma, et kuulge, aga palun küsige mul kõigepealt, kui te hakkate ütlema, milline on asutaja ootus, mida me tänaseks juba teinud oleme. Ja siis ma nii-öelda pool vägisi kirjutasin tegevuskavasse, mille ma järgmisesse või käesolevasse aastasse pidin siis selle keskkonna hoiu kohta nagu kirjutama, kirjutasin juurde, et mida me siia ma juba teinud oleme, et ministeeriumil tekiks tegelikult see pilt, et mida Eesti Noorsooteater on teinud. Minu mõelest natuke kummaline situatsioon, et kõigepealt peaks nagu põhjalikumalt kaardistama. Meieni see kaardistus nagu jõudnud ei ole. Ja lihtsalt nagu kommentaarin, et see, et kui sa ütled, et me oleme öelnud, et me ei tunneta asutaja ootust, et see tegelikult ei pruugi üldsegi väljendada seda, et milline on meie enda tunnetus selle keskkonna kestlikkuse ja selle suhtes. Mina julgen väita, et vähemalt see tahe on nii teatrite kui kultuuriasutuste hulgas päris suur. Ja teadlikus, noh, siuke sõu-sõu, aga ma usun, et aina parem. Ja ma ei taha kindlasti olla see, kes ütleb, et kui meil oleks palju raha, eks ole, siis meil oleks selle keskkonna hoiuga palju paremini, aga mida ma tunnetan ka ise väga tugevalt, noh, ma olen teatrijuht, ma istun täna siin, see ei ole kindlasti vale ja ma ei ole kindlasti nii suur ja tähtis inimene, et ma ei võiks siin istuda, aga ma istun muuhulgas sellepärast siin, et mul tegelikult ei ole kedagi teist siia ka saata, et mul ei ole sellist inimest ja noh, ütleme, et see hõivatus on inimestel nagu nii suur, et ma ei näe täna mitte kedagi, keda seda teemat vedama panna. Mm-hmm. Et puudus inimestest, eks ole, ja kui veel rahast korra rääkida, et kui prügi sorteerimiskasti osast tegime nii-öelda hanke, üritasime otsida prügi sorteerimiskaste, mis viisakad välja näevad ja kui tükki hind on 1000 eurot, siis see natuke on eelarveline probleem, kui ma pean neid 20 tükki ostma. Et võt, ja natukene veel, võt, see on nüüd see norimiskoht, eks ole, et kui sa ütled, et transporti osas, et pange pileti sisse see nagu eratranspordiga tulemine või siis see bussiga tulemine ja et see on ju nii lihtne, siis oi, kui lihtne see ei ole, et ma olen suga absoluutselt nõus, et niimoodi võiks, niimoodi peaks, aga kui inimesed tulevad 15 erinevast nurgast, siis ma ühe Tallinna kesklinnast mineva bussiga Rakverest, Tapalt ja Jõgevalt tulevate inimeste mure ei lahenda. Et ma ütlen, et kindlasti tegelemist väärib asi, millega me oleme tegelenud, aga lihtne ei ole see kaugeltki. Aitäh! Aitäh sulle, Joonas, et siin on esimene siukene nagu asi, mis ma siit kõrva taha panen või noh, kuidas ma vastaks sulle, et mul on hullult hea meel, et ma oma rumalustega noh, ütlesin midagi nagu ühesõnaga, et ma suudan nagu välja tuua selle, et tegelikult või õigemini sina tõid need asjad välja, et tegelikult need asjad on paremini ja et võibolla natukene see jutt on ka nagu provotseeriv olnud. Väga hea, kui meil on see energia on nagu jõuline selle koha pealt ja meil on tegevused toimuvad ja täiesti ka tunnistan seda, et kuningas ongi alasti, on ju, kultuuriministeeriumis ei teata, siis peame seda asja parandama, aga noh, siis ongi see mu sõnum ongi, et noh, me saame seda teha ainult nii-öelda ühes koos, on ju, ja pisitasa ja noh, ütleme, sinu enda jutt noh, näitab seda, et tegelikult nii-öelda valdkond noh, näiteks sinu puhul on noorsooteater, et juba nagu ise teabki seda, mida ta peab tegema, mitte siis see, et kultuuriministeeriumist me tuleme nagu näitama, et kuulge, et tehke nüüd niimoodi. Aga noh, ütleme, siin on mingisugused niisugused asjad, mida me peame lihtsalt kokku leppima, et minu niisugune mõte selle koha pealt on see, et me peaksime valdkondlikult kokku leppima mingisugustes eesmärkides, sellepärast, et noh, päris mitu nii-öelda kultuurikorraldajat on tulnud meie juurde nagu jutuga, et me oleme teinud absoluutselt kõik, mis me oleme saanud. Ja nüüd meil läheb vaja juba seda mingisugust nagu järgmist raamistikku, sellepärast, et järgmised sammud on juba natuke kallimad ja üle rumal on siis, kui on see, kui A on ju, me võtame mingisuguse keskkonna hoiu nii-öelda meetodi kasutusele ja järgmine aasta tuleb välja, et hoopis teine oli õige ja juba on kulutused läinud võibolla natuke valesse suunda ja B, et teeme need suured kulutused, ostame need nii-öelda kastid, kus sorteerida ja siis tuleb välja, et järgmine aasta avatakse rahastusmeetod on ju,
või see meede, kus siis just täpselt sellised asju toetatakse. Et selles mõttes ongi meil vaja koos töötada. Mul on hea meel, kui siin olijatest on ka targemaid minust. Aga Jutta Peterso. Tere kõigile, ma olen siis Jutta Peterso ja töötan Eesti Jalgpalliliidus igapäevaselt. On mul siis nagu kaks valdkonda Jalgpalliliidus, eelkõige lastekaitse ja ka teine väga suur valdkond on siis see jätkusuutlikkus. Ja minu küsimus on see, et ma vaatasin ja lugesin ka teie seda kokkuvõtet ja see kõik me räägime jalajäljest ja et see tuleb ära kaardistada. Me oleme siis selles olukorras, et me tõesti tahame seda jalajälge kaardistada. Kas riigil on olemas ka töövahend, ehk siis see data, kuhu need andmed sisse lüüa, sellepärast, et nagu siin ka enne Joonas Tartu ütles, et kõik taandub rahakotile ja ma leian endale partneri, kes selle ära kaardistab, kes on seda teinud, teab, kui palju see maksab. Kõik firmad on ukse taga ilusasti kenasti reas. Aga kas on ka kuskilt saada selline riigi poolt, kuna see nõue on, et data, kuhu ma siis need andmed sisse lõin ja mulle arvutataksegi välja, et CO2 või siis see niinimetatud jalajälg, sest meie praegu olemegi sellega, et kus saada seda abi, et meil on muidugi hea, et meil on suured katusorganisatsioonid, UEFA, FIFA, aga ka sealt öeldakse, et te peate ise sellega hakkama saama. Ja nüüd ongi see, et riigi poolt on kehtestatud nõue, tegelikult meil on juba kehtestatud see nõue, et see peab mingi aja jooksul olema tehtud, aga kas ka tööriist selleks on olemas, see on minu põhiküsimus, sest teie enda analüüsis olete te kõik ära teinud ja ma nägin, et teil oli koostööpartner Ernst & Young vist, jah, või kes teil oli see partner. Et kas on siis riigi poolt olemas ka tööriista komplekt? Aitäh! Ma vastan üldiselt ja ma pärast Harri pane kõrva taha, sa tutvusta seda lähemalt ja ütle siis ka, mis sa arvad sellest, et keskkonnaministeeriumil on see kasvuhane gaaside arvutamise tööriist, kuhu sa saad siis sisestada oma andmed ja siis ta peaks selle nii-öelda tulemuse andma. Aga ma pean ütlema sellest asja küll, et siin olen mina see tilulilumees, et ma ei ole ise... Ma olen semiootik ja luulete kultuuriteadlane, et ma ei ole tegelikult ise selle nii-öelda kõva data tüüp, et võib-olla Harri oskab seda paremini kommenteerida. Ma vahel ütlen jah, et tegelikult mulle üldse ei meeldi see, kui hakatakse esimese asjana rääkima mingisugusest jalajälje mõõtmisest. See on natukene võib-olla nihu läinud riigi tasandil. Noh, kõik tahaks mingisuguseid CO2 jalajälgisid. Minu arvates see on loogiliselt üks kolmas või neljas samm. Esimene samm peaks olema ikka enda jaoks paika panna selline elementaarne keskkonnategevust, keskkonnajuhtimine, millest ma varsti hakkangi rääkima. Et tasu hüsteeriasse minna selle jalajälje mõõtmisega seda enam, et esimene asi peaks küsima, miks ma seda teen, teine, mis ma selle tulemusega teen. See tulemusi pruugis võib ka seda. Tegelikult see varasem uuring, mida Mihkel näitas, ma võin juba peast teile öelda, mis on teie nagu olulisemad CO2 jalajäljega olulisemad tegevused. Ehk siis iga üks ei pea kohe hakkama mõõtma. Mõõtmine tuleb mingi aja pärast ja mõõtmine tuleb võib-olla teie puhul mingisuguse rahvusvahelise nõude pärast. Ja võib-olla Karin siin pärast ka räägib tegelikult, miks Kumu ja EKM on hakanud seda jalajälge vaatama, aga ma ei tahaks siin küll praegu öelda, et esimene asi selle rohepöörde või keskkonnahoju rakendamisel peaks olema kultuurispordi asutusel organisatsioonil kohe hakata jalajälge mõõtma. See ei ole esimene olulisem asi. Ma tulen selle juurde pärast tagasi ja Karin kindlasti kahe sõnaga tahasid midagi küsida, aga võib-olla sa võib jätta see asi, sul on eraldi see võimalus pikalt veel rääkida, et jätta see jalajälje teema võib-olla sinna, et küsi. Jaa, tere, mina olen Karin Vissent Eesti kunstimuuseumist. Aitäh, Mihkel, selle ülevaate eest. Ma tegelikult tahtsingi küsida ka, et see sama uuring, mis oli väga põhjalik, tegi ju ka väga palju, andis soovitusi ja ettepanekuid, et kuidas nende teemadega kultuuri- ja spordivaldkonnas edasi minna. Ja mõtlesingi, et kuidas te olete ministeriumis seda arutanud või olete juba koostamas tegevuskava või milline see ajaraamistik on, et... Või üldse, et nendest soovitustest, et milliseid
milliseid soovitusi te kaalute kasutusse võtta või hakata rakendama. Et siis me oskame ise omalt poolt kaasa mõelda ja see on kena, kui me teeme seda koostöös, aga et mis see ministeriumi vaade on nendes, just nende soovituste ja ettepanekute osas, mis sa tuuringust välja tulid? Siis ütled, vastan sellele küsimusele nii läbipaistvalt, kui üldse olla saab. See nii-öelda selle nii-öelda nende edasised sammud on natuke minu tagast, et noh, võib-olla te panite tähele, et ma olen kultuuriväärtuste osakonna juhataja, mul on hoopis tegelikult teised tööülesanded, nagu Joonaski ütles, et ka temal ei olnud kedagi anda sinna ja ka mina olen selle teemaga, noh, mind aitab Ingrid on siis korraldanud selle koolituse, aga nii-öelda ma ei ole seda nii-öelda meeskonda siin kultuuriministeeriumis veel kokku pannud. Et tegelikult oleks vaja meil panna nii-öelda meeskond kokku. Võib-olla ühesõnaga see küsimus juba ka provotseerib, et ma järgmine kord peaks näitama, et mingi progress on, et no, loodetavasti ma siis olen millegagi hakkama saanud. Panna kokku meeskond siis kultuuriministeeriumi sees, et minu enda niisugune personaalne eesmärk või minu eesmärk on see, et nii-öelda aasta lõpuks ministeeriumi sees mitte keegi ei ütleks enam, et see on see Mihkli teema, vaid et loomulikult see on kõigi teema, aga noh, praegu ta paraku on natukene minu teema. Siis teine asi on see, et ma juba paar korda olen seda nii-öelda ebamääraselt võib-olla nagu maininud, aga siis minu väikene tegevusplaan selle koha pealt oleks jukene ja loomulikult te võite siin ise pakkuda juurde, et mida võiks teha. On see, et tegelikult nii-öelda erinevad valdkonnad võiksid siis oma nii-öelda vajadusi, noh, näiteks jalgpalliliit ongi väga suurepärane organisatsioon, on ju, kus nii-öelda jalgpalliklubide nõudeid, vajadusi, asju kaardistada, teatriliit, muuseumiühing ja nii edasi, kõik need nii-öelda ühingud võiksid olla need kohad, kus see info nagu kokku jookseb, et noh, mis tegelikult nagu valdkonnas käsil ja mida me suudaksime nagu ära teha, sest et kõige väiksem mõju on siis, kui üldse mingit tegevust ei ole, aga see ei ole nii-öelda kultuuri- ja spordipoliitika eesmärk, on ju, et eesmärk on teha kõik tegevused, mis on vajalikud võimalikult puhtalt ja noh, siin ka Joonase selles sõnavõttes tuli ju esile, et noh, on päris mitmed asju, mida nii-öelda valdkonnast teatakse, aga noh, näiteks mina siin ei tea. No lihtsalt tõesti ei teadnud seda, mida Joonas rääkis ja noh, ka tunnistan seda ausalt, et siin ei ole nagu ka minu mõelest häbi kohta, et seda enam ta ongi just niisugune koostööline asi, aga noh, et siis kui nüüd võtta nagu sammudena, et siis on niimoodi, et noh, ideaalis võiks olla see, et me suudame panna kultuuriministeriumi poolt noh, mingisuguse formaati kokku, et siis nii-öelda alaliidud, ühingud, kõik nii-öelda valdkonna organisatsioonid saavad palve siis esitada oma nii-öelda valdkonna seis ja siis see, et enne kõike see, et noh, et mis me siis kokku leppinud oleme valdkonna sees, et mida me tahame saavutada näiteks 27. aastaks. Ning siis me saame hakata panema, siis me saame hakata panema ju neid selliseid nii-öelda rahastustesse, tegevustoetustesse ja muudesse riigipoolsetesse rahastustingimustesse neid niisuguseid rohekriteeriumeid tasapisi sisse. Et see esimene, näiteks esimene aasta, kui siin rohekriteeriumid pannakse, kuivõrd ma olen juba ise magama jäänud, ma ei ole kindel, et kas see järgmine aasta toimub, et kindlasti selle koolituste käigus nagu kommunikeerin seda, et kuidas sellega on, aga et ülejärgmine aasta juba kindlasti võiks olla ja miinimum tase võikski olla see, et mis te olete juba teinud, on ju, et on tuleb nagu noh, mingisugune lahter juurde, et mis te olete teinud, sellega me saaksime infot, aga siis sellest tuleval aastal tuleb siis juba mingisugune niisugune, noh, just need täpselt teie
valdkonna organisatsiooni eesmärkidest tulenev, noh, natukene juba tõsisem kriteerium ja siis aina tõsisem, et jõuda üheskoos siis nii-öelda riigi rahastuse ja teie enda eesmärkidega soovitud tulemusteni. Ja mis selle niisugune mõte siis on, on see, et ühelt poolt me juhime seda tegevust, teiselt poolt ta loob loomulikult selle niisuguse ausa konkurentsi keskkonna, selles mõttes, et otsalt narr oleks see siis, kui osadele seatakse karmid kriteeriumid ja teised ei pea neid üldse täitma ja siis tekivad ebavõrdsed olukorrad. Et sellepärast ma ütlengi, et seda on mõttekas koos teha. Väga hea on see, et kui siin chatis oli Juta kirjutas, et Jalgpalliliit on juba teinud neid nii-öelda keskkonnahoiu samme ja siis nüüd ongi teie kontakt selles spordiosakonnas on see inimene, kellega te peaksite kõige rohkem sellest teemast rääkima. Väga tõenäoline on, ma nüüd ei oska, ma ei taha kellegile liiga teha ja nagu nii ma selle oma jutuga juba võibolla olen teinud, et noh, et väga tõenäoline on see, et teie kontakt, mis iganes osakonnas, tegelikult teab vähem kui teie, et ärge siis pahaks pange seda, et teemegi siis, mõtleme siis koos ja ka siin ongi, kõigil on, nagu ma vaatan, et tegelikult, et nagu kõigil on väike nagu aukartus selle teema suhtes ja aukartus ongi õige sellepärast, et noh, meie laste tulevik on ja mis iganes paatas siia panna, aga noh, see teemad tegelikult on üks koos avastamise, koos õppimise teemad. No väga hea, et see väike diskussioon siin tekkis ja minu on mõnevõrra nagu kõrvalseisjana kindlasti jah, soovitakse sama lähenemist, et siis need liidud erinevad, kuna kogu see kultuuri ja sporti maastik on nii kirev, eks ju, ja kõige kehvem oleks, kui seal top down ehk ülevalt alla Mihkel hakkab ise midagi keevitama, et see peaks olema liitud täpselt samamoodi teatrivaldkonnas, et teie võtaksite initsiatiivi ja tegelikult paneksite nii-öelda oma lähenemise paika ja see oleks selgesti altpoolt ülespoole ja kultuuri ja spordivaldkonnas ma teistpidi ei kujutaks seda isegi ette. Küll aga oleks vaja no, ministeerium tasandil nagu üldisemas plaanis sihid paika panna. See on nagu selline üldine asi. Aga ja lihtsalt vahele, enne kui me teeme ühe väikse vahe siin, ütlen, et ärge jääge väga investeeringutesse ja infrastruktuuri kinni. Et esimene asi hakkab kohe jälle käsi seda kellut otsima, et need teie mõtted peaksid olemegi kahes laias laastus, eks ju. Ehk siis ehitsevide infrastruktuur, sellest me ei pääse, seal on tohutu Euroopa Liidu rahalaev saabumas ja minu mure on see, et ta läheb nii, et teised ministeriumid on võibolla lihtsalt häälekamad, veavad selle raha endale. See on üks asi, aga siia kõrvale ka see sisuline tegevus. See on minu arust veelgi olulisem, ehk siis, et me saaksime kultuuris palkus spordivaldkonnas tekitada selle sisulise tegevuse. Me ei jääks ainult nii-öelda projektipõhise mõtlemisega nii-öelda kinni hoonete ehitiste valdkonda. Ja Mihkel, sul on üks minut, siis me teeme väikese breigi, aga ütle, sa tahtsid midagi veel lisada. Ja ma seda tahtsin öelda sinu enda jutu lisanduseks, et noh, tegelikult see, kuidas me selles, nii-öelda, ma rääkisin ka sellest positsioneerimisest, on ju, et see, kuidas me nii-öelda nende Euroopa Liidu rahastuste ja selle suhtes, kuidas me ennast positsioneerime siis oma nii-öelda oskuste ja tegevuste poolest, aga siis teiselt poolt ka nii-öelda oma selle nii-öelda avaliku kuvandi poolest, et see on maru oluline, sellepärast, et see, mida Harri ütles, on tõsi, on ju, 1000 miljonit vajadust on, kui me ise enda vajadust nii-öelda kuuldavaks ei tee, seda nähtavaks ei tee, on ju, et keskendumata liigselt kellule, aga natukene on kindlasti ka see teema, energiatõhususe tõstmine ja nii edasi, et kui me selles osas oma häält kuuldavaks ei tee, siis need mustmiljon muud muret matavad meie nii-öelda soovid ja meie vajadused lihtsalt ära, nii et tasub selle koha pealt nii-öelda mõelda, plaani seada ja seda ka avalikult siis väljendada.
Väga hea, aga teeme ühe 10-minutise vaheaja siia väikse virgutuspausi. Ma vahepeal lihtsalt ütlen, et me panime ka salvestamise tööle. Ma loodan, et see ei ole suur probleem, et siis paljud võtsid muga siin ühendust. Kõigil on nii kiire elu, et ei ole aega lihtsalt koolitustel osaleda, nagu tuli ka eelneva jutu põhjal. Et me siis salvestame selle ülejäänud jutu ka, et teised saaksid kuulata. Aga võtame siis 10 minutit vahet. Ma teen siis väikese ülevaate, et kuidas siis seda keskkonnateemat juba organisatsiooni siseselt arendama hakata. Väga hea. Nüüd umbes 10 minuti pärast tagasi.
No nii, ma loodan, et te tegite vahepeal, tõusite püsti ja tegite väikseid liigutusi ka ikkagi, et füüsis oleks korras. Aga lähme siis edasi ja nii nagu ma siin varem lubasin, ma teen ühe kiire sissepõike nüüd selles, et tutvustada teile. Erinevad. Enne see mul lahti on. Saa seda slaidi praegu enam lahti, millegi pärast üks moment. Nii, väiksed tehnilised viperused, aga lähme siis edasi, et nii, kohe. Teen siis natukene kiiremini selle sissejuhatuse ja väikese ülevaate sellesse, et kuidas me saaksime siis nii-öelda kultuuri- ja spordi asutustes või organisatsioonides seda keskkonnategevust arendada. Ja nii nagu me siin juba varem hakkasime vaikselt võtsime aru saamale, mida ma üritsin ka rõhutada, et selle koolituse käigus me anname ikkagi näpunäiteid eelkõige nüüd organisatsiooni tasandil, ütleme asutusorganisatsiooni tasandil, kuidas teie oma organisatsioonis saaksite siis seda keskkonnategevust hakata arendama ja kindlasti me küll puudutame kaudselt, aga üldises plaanis, kuidas siis selline suurem kultuurispordi maastikul selle teema arendamine võib käia, nii et see jääb pigem selliseks tausta jutuks meil, aga me tuleksime nüüd väga selgesti organisatsiooni tasandile. Ja siin ma olen juba aasta kümneid kogu aeg rõhutanud ja öelnud, et keskkonnategevuse arendamine peaks olema organisatsioonis plaanipärane süsteemne tegevus. See ei saa olla selline projektipõhine tegevus, mida ta kahjuks viimasel ajal ja ka eriti varem on kippunud olema. Me räägime väga selgesti siis nagu mingisugustest näiteks mingisugustest tehnilistest lahendustest ja natukene Mihkel ka sinu see poolt ette kantud uuringu tulemused näitasid seda, et tihti peale nähakse nagu sellist rohe- või keskkonnategevus selliste projektipõhiste või siis mingisuguste tehniliste lahenduste rakendamisena. Ehk siis nagu mingisugune asi teeb meil asjad ära ja me ise nagu oma komfortsoonist või oma igapäeva elu võibolla peal palju muutma ei pea. Et see on minu arvates väärarus saam. Ja esimene asi kindlasti, et projektipõhisus see on see, mis tegelikult ei ole jätkusuutlik. Et me teeme teatud parendustegevusi, näeme seda jällegi sellist üldist rohepööret läbi siis mingisuguse tavaliselt mingi hoone või taristu parendusena ja see sisu kipub jälle tahaplaanile jääb. Aga ma loodan, et selle eelmise jutu taustal on kõik aru saanud, et tegelikult see sisu on ülioluline ja sellepärast tegelikult on vaja luua teatud võimekus organisatsiooni sees, et ei oleks seda, et Mihkel eks ju peab pilgu maha ütlema, et ei olegi kedagi eks ju rohkem püünel lükata või keegi kes tahes. Teine, kes ütleb, et noh, ei olegi organisatsioonis kedagi, kellele seda asja delegeerida. Et see on tegelikult see esimene asi, mis me peaksime, mis tahes organisatsiooni tasandil hakkama nii-öelda paika panema. Ehk siis keskkonna jätkusuutlikkuse kestlikkusega tegelemise mõistes tuleks paika panna rollid ja vastutused ja nendele inimestele, kes nende asjadega tegelevad, ka nendele tuleb anda siis vastav nii-öelda ressurss eelkõige aeg, et nad saaksid seda tegevus ka organisatsiooni keskel läbi. Need on need asjad, mis siis, millele me tahaksime nüüd siin rohkem sisuliselt vaadata ja kui me räägime nagu sellisest plaanipärasest tegevusest, ehk siis
siis me räägime ju väga selgesti eesmärkidest ja tegevuskavade koostamisest, eks ju. Jällegi see on see, mida me siia maani oleme teinud oma põhitegevuse kesksel ja neid keskkonnategevusi me oleme viinud läbi nagu projekti põhiselt hektiliselt. Nüüd, kui me räägime sellisest rohelisest kultuuri või spordiasutusest või organisatsioonist, peab see muutuma selliseks osaks oma nii-öelda organisatsiooni tava tegevuste eesmärgistamise planeerimise osaks. Ja muidugi see käitumisreeglite paika panemine ja töötajate kaasamine, millest me ju varem ka rääkisime, nii Mihkel ka sellele viitas, selle oma uuringu taustal tuli väga selgesti välja, et kui need on teemad, mis tegelikult vajavad olulist tähelepanu ja neid ei saa kuidagi korvata mingisuguste tehnoloogiliste lahendustega, mis nagu võiks tunduda meile, võiks selle ebamugava keskkonna teema kuidagi meie eest ära teha. Et need on need teemad, millest me nüüd järgmistel koolitustel ka hakkame rääkima ja me teeme seda kindlasti läbi sellise klassikalise keskkonna juhtimise prisma, millest ju varasemalt on palju räägitud, aga võib-olla kultuurisektoris, nagu ma varem ütlesin, kipub see olema nagu uus asi. Et tegelikult ei ole see midagi uut, et siin ka mitmed, kes siin neid kommentaare on jaganud, et tegelete juba keskkonna juhtimisega, ma väga selgesti näen osa kultuuriasutusi ja tegeleb keskkonna juhtimisega juba ammust ajast. Ja see on võib-olla selline muutus, mis on toimunud, on see, et see on muutunud üheks osaks teie organisatsiooni juhtimisest. See ei saa olla midagi erinevat kuskil nurgas, keegi nikerdab, mingisugune koordinaator on paika pandud, tema teeb mingisuguseid keskkonna tegevusi seal kuskil asutusorganisatsiooni nurgas vahete vahel, eks ju, palub inimesi tulla kokku ja teeb väikseid koolitusi ja muid huvitavaid tegevusi, et see ei ole see, et ikkagi kui me räägime nagu sellises keskkonnategevuses, siis see peab olema integreeritud organisatsiooni igapäevases juhtimissüsteemi. Ja noh, need, kes on erinevate juhtimissüsteemidega kursis, need jaoks siin midagi uut ju ei ole, siis sellepärast muidugi on oluline, et organisatsiooni tasandil nagu selline organisatsiooni toimimise juhtimise mudel, noh, ja ka tegelikult väga hea, kui ka organisatsiooni juhid peavadki olema kaasas ise ja kaasa mõtlema, kuidas siis tegelikult seda keskkonnategevust sellesse igapäevasse organisatsiooni juhtimisse integreerida. Ja klassikaliselt, mis tahes juhtimisel on need põhilised neli elementi ju välja toodud, ehk siis mingi tegevuse kavandamine kõikides organisatsioonides käib, siis viiakse tegevused ellu, toimub mingisugune tõhususe hindamine ja kontroll. See on see pool, mis tegelikult kipub meil organisatsioonides mitte ainult nüüd ettevõtluses, aga ma enam vähem olen ka kindel, et kultuuriorganisatsioonis me oleme väga head kavandama ja mõne võrra võib-olla noh, ka head, aga võib-olla mitte nii head ellu viima, aga see kontrollimine, ehk siis oma tegevuse tõhususe hindamine kipub jääma meil selliseks tagasoiduks, tihti peali selliseks bürokraatlikuks harjutuseks, mida eriti nagu kultuuriasutuses, ma olen näinud sisemiselt teha, kiputakse tegema väga pinnapealselt. Võib-olla see kontrolli, siis tegevuse hindamine ja mõõtmine, see on see osa, mis vajaks ka nüüd natuke järelaitmist ja kindlasti sinna tuleks siis ka mõelda, et kuidas sinna integreerida kõik need erinevad nii-öelda keskkonnategevuse tulemuslikkuse hindamise vahendid. Ühest asjast me oleme juba siin natukene rääkinud ja millest see mure tõstatub on selle süsiniku või kasvuhoonegaaside jalajälg, eks ju, mille kohta ma ka ütlesin, et ärge kohe sinna seda hakake tegema, et esimene ja olulisem on endale paika panna see kavandamise elluviimise etapp ja siis tuleme selle kontrollimise juurde. Aga nii palju ma võin öelda, et mingil hetkel me peame oma tulemuslikust hakkama ka hindama ja see on nüüd väga võib olla keeruline organisatsioonidele, aga siin ka on erinevad võimalused, erinevad tasemed ja selle teemaga kindlasti võtame siin, kas siis järgmisel vist ülejäämisel koolitusel on meil eraldi plaanis kogu see hindamine, seiramine, süsiniku jalajälje hindamine, kõik see ettevõtta ja kindlasti Rally Estonia on meil üks, keda me tahame kutsuda ka rääkima ja näitama, kuidas seda süsiniku jalajälge hinnata ja siis ma annan võib-olla ka juba varem annan väikse ülevaate, et kuidas seda ka täna on võimalik teha ja võib-olla Karin, sa saad kahe sõnaga ka mainida, kuidas EKM ja Kumu seda täna teevad. Ja tegelikult need vahendid on ka täna juba olemas, aga jälgi veel kord rõhutades ei tasu kohe hakata oma keskkonna juhtimissüsteemi arendama sellega, et süsiniku jalajälge see hindama hakata.
Ja muidugi selline pidev täiustamise ja parandamise etapp, siis on see neljas. Siis selline klassikaline keskkonna või ütleme, tahes juhtimissüsteemi ideoloogia on see, mis siis ka tegelikult sellise keskkonnategevuse puhul prevaleerib igas organisatsioonis, mis osast need samud, mis ma olen siia külje peale kirjutanud, peaksid ka läbi viima. Tulen selle juurde pärast poole tagasi ja nagu ma enne ütlesin, järgmistel koolitustel me hakkame neid samme eraldi siis teiega koos vaatama ja teile näpunäiteid ja juhised andma, kuidas seda võimalik oleks teha. Aga veel kord, et rõhutada, et see kogu see tegevus peaks olema nagu organisatsiooni juhtimise üks osa on see just, et teil peavad olema teatud elementid siis rakendatud, et te saaksite ennast nimetada nii-öelda keskkonnahoidlikuks kultuuri või spordiasutuseks. Ja need juhtimise elementid tavaliselt on need nii-öelda keskkonnaalased kohustumised, ütleme põhimõtete kirja panemine. Iga organisatsioon peaks ikkagi enda jaoks paika panema, nii nagu siin Mihkel ka varem ütles, et see ei pea olema tohutu pikka bürokraatiline dokument, vaid väga selge ja tänasel päeval, eriti kui me räägime kultuuri spordivaldkonnas, ka hästi läbimõeldud ja kaasavalt sõnastatud nii-öelda kohustumus või põhimõte. Eks seal see kõik hakkab ja see on see, mida tegelikult juhtkond peaks nii-öelda seal tõsis mõttes allkirjastama. See on see, mille läbi siis ka juhataja või juht annab tegelikult näitab oma kohustumust, et ta on valmis ja toetab siis selles organisatsioonis keskkonnategevust süsteemselt plaanipäraselt läbi viima. Ja muidugi keskkonnalased eesmärgid, need on need, mis iga organisatsioon peaks endale paika panema. Ma arvan, et sellega mingit probleemi suurt ei ole. Iga organisatsioon oskab ju oma tegevusi eesmärgistada ja sinna taha siis vastava tegevuskava koostada. Ja ülioluline on see, et igas organisatsioonis oleks siis ka paika pandud see, et kes seda tegevust tegelikult keskselt koordineerib. Ja tavaliselt suuremates organisatsioonides siis me oleme soovitanud ka sellise töörühma koostamine. Ja need asjad peaksid olema siis mitte nii, et kes nii-öelda entusiasmi põhisel seda asja ise tahab enda tööülesannete juurde võtta, vaid see peaks olema väga selgesti jällegi juhtkonna poolt kinnitatud, kas siis käskirja või mingi muus vormis, et see inimene selle kohustuse saab, aga tal peab olema antud ka ressurss selle asja vedamiseks. Siis see sama töötajate keskkonnateadlikkuse tõstmise ja kaasamise mehanism, kuidas seda tehakse ja see sama teema, millest ma juba korra ütlesin, ehk siis oma keskkonnategevuse tulemuslikkuse jälgimise süsteemi paika panemine. Esialgu võib see olla küllaltki lihtne ja siin on meil kindlasti võimalik ka mõelda, kuidas erinevat laadi kultuuri spordiorganisatsiooni tasandil seda teha ja ma olen nagu pigem positiivne ja siin kindlasti ministeerium saab ka aidata, et me siis teeme niisugused lihtsalt vahendid, kuidas siis vastavas siis valdkonnas neid andmeid võiks koguda kõige lihtsamini, et see ei tekitaks niisugust tohutut keerukust ja aega sellele organisatsioonil, aga samas, et see tekitaks ka vajalikud alusandmed, et siis ministeerium saaks need hiljem üldistada. Ja see ei ole midagi sellist, mida me tahame täna homme teha, vaid nagu Mihkel jällegi ütles, samm-sammult, et sinna poole liikuda. Noh, miks seda on vaja suure tõenäosusega see sama süsiniku jalajälg, kuna see on niivõrd oluline teema Euroopa Liidu keskkonnapoliitikas, siis ta on varem või hiljem väga selgesti ka meie riigi vastavas nii-öelda keskkonnapoliitika nõudena sees. Ja ma olen enam kui kindel, et siin lähema 5 aasta jooksul siiski avalik sektor ja sellise kohustuse saab, et ta ühel või teisel tasandil oma süsiniku jalajälg peab hakkama hindama. Aga selleks me seda koolitust ja neid tegevusi läbi viimegi, et mõistlik selline raamistik ja lahendus selle jaoks välja töötada. Ja siis need muud tegevused, mis klassikaliselt selliste juhtimissüsteemide puhul nagu peaks olema ühel või teisel moel organisatsiooni poolt hallatud ja ka ohjatud on siis see hangete teema, mis tihti peale on kipunud jääma kahe silma vahele. Mihkel ka siin tegelikult näite, et kui oluline on kultuurisportisektori selline hangete ideoloogia, ehk siis kui siin me räägime nii-öelda tavakeeles keskkonnahoidlikest hangetest. Ehk siis see on see, mis jällegi teiselt poolt tuleb tegelikult meil ka kohustumusena sisse, nagu te teate, et riik on otsustanud siin iga aasta laiendada nende kohustuslike toodete teenuste ringi, mis siis tuleb hankida keskkonnahoidlikena.
et nii või naa, ühelt poolt tuleb see õigusliku nõudena sisse, teiselt poolt oleks vaja enda jaoks ka see lahti mõtestada ja enda jaoks nagu ta teha positiivseks, mitte selliseks. Mul on natukene hirm jällegi nende ülalt alla lähenemistega, mida Eesti riik on siin rohepöörde kiirendamise vaimus teinud, et ta on hakkanud ülalt alla neid asju suunama ja siis tavaliselt võib tekitada sellist väikest vastuolu või frustratsiooni. Aga mulle jällegi toetan Mihklit, et pigem kultuuri ja spordivalkonnas teeksime seda niiviisi rahulikult läbi mõeldult ja tegelikult enda jaoks mõistlikult ja kasulikult. See on kõige olulisem, et ise sellest ka kasu saada. Siis igasugune muuma tarbimine, aga kindlasti ka sellega seotud jäätmeteke vähendamine, vältimine, liigiti kogumine taaskasutus, see on selline nii-öelda must, ehk siis selline, nagu ma olen öelnud, hügieeni norm tänasel päeval, mis peaks olema kõikides Eesti organisatsioonides teatud tasemel ellu viidud. Siis kindlasti säästev transporti liikuvuskorraldus, kindlasti üks olulisema keskkonnamõjuga valdkonda, siis ka vajab sissevaatamist. Ja viimaks, aga mitte nii-öelda viimasena, vaid pigem ma tõstaksin selle teema nüüd lausa võibolla siia ilus oleks ta siin slaidil ka tõsta eraldi suureks teemaks, et me räägime tegelikult sellest sotsiaalsest vastutuseks, mis viimasel ajal on olulisemalt tähelepanu pööranud. Me tegelikult Eestis peaksime seda keskkonna teemat, nüüd hea sõna ei ole müümine, müümise sõna ei ole hea, aga seda ka inimesteni viima läbi sellise heaolu, turvalisus, mõnuse töökoha ja nii edasi. Et see on tegelikult see, mis osas me peame olema selgemalt, mis on see, mis tegelikult meie töötajad meil tahavad, aga teiselt poolt kultuuri ja spordivalkonnas on see seotud ka niukeste teemadega nagu ligi pääsetavus, kõik need teemad, millega te täna juba tegelete. Aga võibolla millega ta veel eile ei tegelenud. Täna ma tean, ligipääsetuse teemad on isenest mõistetavad, aga need paar kolm aastat tagasi ei olnud üldsegi nii isenest mõistetavad. Nii et tegelikult need teemased on terve rida, mis ka tuleks panna samasse patta. Meie soovitus on küll, et need võiks vabalt sellise keskkonna juhtimise, keskkonna ja kestlikkuse juhtimise ühises raamistikus teha. Ma käin hästi kiiresti üle ka need mõningad erinevad vahendid, mida siis kultuurisektoris võib rakendada. Võibolla need kõige nii-öelda kõrgemad asem, aga samas kui küllaltki ressursi mahukad juhtimissüsteemid on need nii nimetatud Euroopa Liidu keskkonna juhtimissüsteem EMAS ja ISO standard ISO 14001. Ma nendel rohkem siin esialgu ei peatugi, kuigi riigipoliitika on pigem selline, et see EMAS ehk Euroopa Liidu keskkonnajuhtimissüsteem, see peaks olema midagi sellist, mis siis rakendatakse pigem ministeeriumi tasandil, ametkondliku tasandil. Aga selles osas ka mingisugust riiklikku nägemust esialgu ei ole ja selles mõttes, kui me räägime nüüd täna kultuuri ja spordi asutustest ja organisatsioonidest, siis oleks mõistlikum rääkida neid nimetatud lihtsatest keskkonnajuhtimissüsteemidest. Ja see esimene ja täna Eestis väga laialt levinud ja üha rohkem populaarsust saanud lihtne keskkonnajuhtimissüsteem on siis rohelise kontori süsteem. Ja kui me siin päeva alguses tegin väikse kaardistuse, kes te siin täna osalete, siis igasugused asutused, riigiasutused, alaliidud, kõik sellised kontoripõhised tegevused, kus eraldi nagu mingit eraldi kultuuri või sporditegevus otseselt juures ei ole. Nendele kõigele teile sobib rohelise kontorisüsteem väga hästi. Rohelise kontorisüsteem pakub välja sellise kriteeriumite kogumiku, mille alusel on hea hakata enese hinnangut ja kaardistamist tegema, kuidas teil keskkonnajuhtimissüsteem täna või keskkonnategevused täna on arendatud ja sellega jõuda kuni sinnamaani välja, et isegi on võimalik siis saada vastav tunnustus või tunnistus. Mis on tegelikult paljude organisatsioonide jaoks nagu oluline, see on kolmanda osa poole poolt kontrollitud, tagab selles mõttes läbipaistvuse ja on hea võimalus siis tegelikult ka näidata, et ka see keskkonna tegevus on ka päriselt ellu viidud. See võiks olla üks asi, mis osas näiteks ka kultuuriministeerium siis endale mingisugused sihid seab või mingid soovitused, et kes milliseid juhtimissüsteeme tulevikus võiks rakendada. Võibolla asjakohasem on siis rohelise muuseumisüsteem, mis nüüd koostöös, kui nüüd see rohelise kontorisüsteem on ka välja arendatud Eesti keskkonnajuhtimise assotsiatsiooni või ütleme nende poolt
administreeritud, hallatud, siis see rohelise muuseumi süsteem on nüüd siis Eesti keskkonnajuhtimissüsteemi ja ICOM Eesti ehk siis koostöö tulemusel välja töötatud muuseumitele suunatud selline lihtne keskkonnajuhtimissüsteem, mis on väga nüüd palju leidnud sellist head vastukaja. Ja ma arvan, et siin nüüd see ongi nüüd selline hea näide, kuidas tegelikult ühes kultuurivaldkonnas altpoolt üles on neid asju mõistlik korraldada. Ehk siis nii ongi see kõige parem, et tegelikult see valdkond võtab ise selle initsiatiivi, loob sellise networki või võrgustiku, viib läbi koolitusi, arendab seda asja, tutvustab seda teemat. See on nagu see muuseumite valdkonnas selle rohelise muuseumi süsteemi nagu arendamine ja rakendamine on minu arust väga hea näide. Ja see võtaks kohe Mihklil ka murekortsusid vähemaks, sellepärast, et nii altpoolt üles olekski mõistlik seda teha, et on Mihklil ehk keskkonna kultuuriministeeriumiga selgelt partnerid ja võrgustik, kuidas seda teemat siis altpoolt üles tegelikult arendama hakata. Ja jällegi selle jaoks on jällegi samas harnaselt rohelise kontorisüsteemile vastavad kriteeriumid olemas, juhend materjalid olemas, nii rohelise kontori kui ka rohelise muuseumisüsteemi näited ja parimad praktikad ja juhised on tegelikult siis nii Eesti keskkonnajuhtimise assotsiatsiooni kui ICOM Eesti kodulehel olemas, et pidevalt täienevad, et sealt saab väga hästi siis nitti võtta. Ja nüüd kolmas võibolla selline lähenemine, mis sobib ka mitmetele eelkõige siis sellistelus turismi valdkonnas ütleme ürituse korraldajad, ka spordikeskused, muuhulgas ka muuseumid, aga pigem siis igasugused külastuskeskused, teemapargid, see on siis Green Key roheline võti, mis on ka Eestis nüüd tuult tiibadesse rohkem saamas ja nüüd see eraldi uus valdkond, just need sama spordikeskused, eks ju, kui me räägime nagu sest rahvusvahelisest tuntusest ja ka imidžist ja ka laiemate nagu turistide kaasamisest, külastate kaasamisest, siis roheline võti sobib just sellistele tegevustele kõige paremini. Ja seda koordineerib meil EAS ja seal on ka terve niisugune võrgustik, koolitused, kriteeriumid, kõik see kogu see materjal on olemas, mida saab hästi aluseks võtta, mille alusel kohe organisatsiooni nii-öelda rohelisemaks muutma hakkab. Nüüd kindlasti kultuurivaldkonnas on veel siis selline ürituse korraldamisega seondub oluline. Tegelikult see ürituse korraldusega seonduv teema on nii rohelise kontori, rohelise muuseumi kui ka rohelise võtme skeemides ilusasti sees olemas. Ma tõin siin ära mõningad näite, et tegelikult see on natukene peavalu tekitanud siin ürituse korraldajatele, et milliseid nõudeid siis nüüd hakatakse nõudma. Näiteks Tartu linn oma kultuuripealinna raames on teinud oma juhendi, keskkonnaministeerium on keskkonnahoidlikele sündmustele teinud oma juhendi, Tallinna linn on siin teinud keskkonnahoidlik ürituse korraldamise reeglid lausa kehtestanud. Et see natukene, siin hakkab see asi natukene nüüd minema nagu ajuma laiali. Võibolla oleks mingil hetkel mõistlik teha ka mingi ühtne ja arusaadav asi. Ja paljuski kattuvad, aga samas siin eile oli just ühe ürituse korraldaja, kes ütles, et täna kahjuks see koolitusel osadal nii jube kiire on kogu aga ürituse korraldada. Ja tal oli suur probleem sellega, et nõutakse väga erinevaid asju ja ei ole nagu paigas selge nägemus. Ja muu hulgas viidatakse ka näiteks sellele Mihkel sinu poolt tutustatud uuringule, mis oli mitu lehekülge, ma ei mäleta, üle 100 lehekülge vist, eks ju. Ehk siis, kui sa seal hankes viitad sellele uuringule, mis iseenesest ei anna ju sellise ürituse korraldusele sisendid, see on tõsises mõttes, siis tekib väga, väga suur segadus nii-öelda teenuse pakkujate poolt. Mihkel, sa tahad kohe vahele midagi öelda? Jah, tahan öelda seda, et minu mõelest seda asja saab nagu ka nii-öelda alt üles kommunikeerida, et minu soovitus on, et kes veel ei ole teinud seda, tutvuga nende juhendite ja reeglitega. Ja siis loomulikult on võimalik öelda, et mis on teie nii-öelda sektorile või teie teemas nagu oluline, mis on asjakohane, mis on narv. Ja tegelikult siis võibolla kas siis toetus ühele nendest või siis
välja töötamis kavatsus nii-öelda, et teeme selle nii-öelda ise endale suupäraseks, et mõlemad lähenemised minu mõelest on okei, aga noh, ma olen Harriga selles mõttes nõus, et noh, igal üritusel oma nõudeid pole mõtet välja mõelda, et vastupidi, et palju lihtsam on kogu turule kommunikeerida siis kõikide nende tarnijate nende osas kommunikeerida siis, kui need nõuded on ühtsed ja sellisel juhul need asjad hakkavad ka olema odavamad. Muidu on niimoodi, et kui ühel on üks nõue ja ühed nõuded ja teisel teised, siis juhtub see, et okei, soovite eri lahendusi, no siis ärad maksavad, et standard on parem. Jaa, ma olen suga täitsa nõus, see oligi see minu mõte ja miks me oleme neid rohelise muusiumi ja muid süsteeme spetsiifilisemaid nagu keskselt teinud ja üritanud neid teha. Et see on ka tegelikult igal ühele selgem, eks ju, ka siis tarbijale. Tarbija, kes tuleb, ütleme, külastaja, kes tuleb üritusele, kui tal on nagu lihtne kommunikeerida, et see üritus vastab mingisugusele temale arusaadavale, kas võiks isegi lausa, kas siis hiljem märgisena või mis tahes muul viisil kommunikeerida, siis on see palju lihtsam ka kommunikeerida neid rohetegevusi. Kui need on abstraktsed mingisuguse ühe suure korraldaja nõue, siis on seda väga raske ka edaspidi nagu sellele lõptarbijale kommunikeerida. Tekib suur segapudru, mis tegelikult on teistes riikides Põhjamaades juba varem toimunud ja seal on ka aru saadud, et mõistlik oleks asjad kuidagi kokku koondada ja ühtselt siis ka kommunikeerida erinevatele osapooltele. See on, mulle see tundub, et see on valdkond, mis vajaks natuke nagu sellist veel nagu integreerimist ja ühtlustamist vajaks. Ja noh, kultuurivaldkonnad jookseb otspidi sisse ja sellepärast ta peaks olema ja siinses seltskonnas võib-olla läbi mõeldud ja kaalutletud. Nii et see on üks valdkond kindlasti ja muidugi, miks ma näen, nagu siis ütlen just see sama asja, et need ühtsed lihtsalt kokkulepitud kriteeriumide nõuded, mis siis võiks olla selgelt või lihtsalt kokku pandud ja ütleme kirja pandud ja ka erinevate osalapooltele kommunikeeritud ja aluseks võetud, et ei tekiks meil seda nii-öelda sellist segast olukorda, kus iga üks hakkab oma süsteemi välja arendama ja seda siis omakorda ka kommunikeerima, prooviks seda vältida. Ja siin rohelise muuseumisüsteemi osas ma hüppaksin siit üle, sest et Karin kindlasti kohe saad sa sõna ja saad selles suhtes väikese ülevaate anda, kuidas siis rohelise muuseumisüsteem toimib ja mis need Kumu nii-öelda argumendid olid selle teema üleskorjamiseks. Ma lihtsalt näitan, kuidas on siis rohelise muuseumisüsteemi põhimõtted ja kriteeriumid kirja pandud nagu sellise checklisti või küsimustikuna, mis siis tegelikult neid kriteeriumi kuvab ja mis osas on hea hakata sellest enese hindamise alusel seda asja enda jaoks lahti mõtestama. Ja ma soovitan ja just kõik need, kes muuseumi valdkonnas ja miks mitte ka muudes valdkonnas saavad tegelikult siit seda snitti võtta ja siis seda nagu enda tegevuse arendamiseks aluseks võtta. Ja no, kokkuvõttes ma võin öelda, et kuidas need soovitada, et kuidas need sammud võiksid siis välja näha, et esimene asja on see, et tuleks nagu enda organisatsiooni tegevuslaali sobilik lähenemine või keskkonnajuhtimissüsteem või need sammud paika panna. Mis on nagu need teie organisatsiooni tegevuslaadis kõige mõistlikumad sammud? Eks ju? Ja siin jällegi see soovitus, et kui te olete nagu selline kontoripõhine tegevus, siis on mõistlik nagu rohelise kontori põhimõtted, kriteeriumid enda tegevuse aluseks võtta muuseumite oma ja vastavalt siis see, mis ma eelnevalt välja tõin ja võib-olla teatud juhtudel oleks mõistlik siis mõelda ka, et kuidas siis ühiselt mingisuguse valdkonna jaoks välja töötada mingisugused alusmaterjalid, mis siis aitaksid kõikidel ühte moodi võrreldaval kujul siis neid seda keskkonnategevust rakendada. Kui see on välja nii-öelda enda jaoks paika pandud, siis ülioluline on juhtkonna toetus. Eks ju? Et ei ole mõtet hakata organisatsioonis nii-öelda entusiasmi põhiselt mingisuguse väikse grillagrupiga keskkonnategevust arendama, kui juhtkond ei ole toetust annud ja väga selgestki seda väljendanud. See on nagu see pool, mis tuleb esimese asjana saada juhtkond taha. Ja siis järgmine samm on need samad asjad, eks ju, ehk siis, et ei tekiks seda olukorda, kus ei ole inimesi, kes seda teemat võiks organisatsiooni siseselt arendada
ehk siis keskkonnavaldkonna koordinaator töörühm paika panna. Ja selle seltskonna esimene samm võikski olla siis sellise keskkonnategevuse ülevaatuse läbiviimine, mida me siin järgmine koolitus natukene koos teiega natukene vaatame, kuidas seda võiks teha. Et need samad töötajate küsitlused asjad, mida tegelikult tehti praegu Mihkli poolt tutvustatud uuringus nagu kogu valitsemisala keskselt, siis tegelikult tuleks see ka oma organisatsiooni keskselt see töötajate tagasiside saada, ökokaardistamise, kõik muud asjad. Need vahendid on kõik olemas, need me ka jällegi ilusasti tutvustame teile järgmine koolitus ja või järgmistel koolitustel. Ja siis see sama keskkonnategevuste põhimõtete paika panemine, eesmärkide paika panemine, tegevuskava koostamine, käitumisreeglid paika panna, töötajate kaasamine ja siis hakkaks alles seda nii-öelda oma keskkonnategevust mõõtma ja jälgima. Need on nagu sellised, noh, tegelikult siin peaks olema 10. punkt ka, ma mäletan, see 10. punkt oli, aga nii-öelda 10 sammu, mida võiks enda jaoks nagu paika panna ja enda keskselt siis läbi mõelda. Ja ma väga loodan, et me siit nende järgnevate koolituste raames saame siia hakata ka neid samme ilusasti teie koos sisusta. Kui nüüd mõned küsimused on, ma siis lükaksin need küsimused hilisemasse arutelu faasi. Ja Karin, kas sa oled muidu kuuldel praegu? Jah, olen olemas. Nagu tavaliselt röövisin sul natukene aega, aga ma tean, et sa oled kannatlik. Aga ma jätan sul ikkagi vabalt see pool tundi. Ma tean, et sa räägid väga huvitavalt ja hästi, et võta nii palju aega, kui sa tahad. Ja räägi kõik südamelt ära, miks te seda tegite ja innusta natuke neid teisi kuulajad. Et tegelikult asi on ju täiesti tehtav. Mm-hmm. Nii, ma ja kõike nüüd küll südamelt ära ei räägi, aga kohe ma püüan siit. Ja kõike räägime. Võib-olla kasutame siin kurjalt veel järgmine kord ka või järgmistel kordadel, et räägi vähe aval. Ja. Nii. Kas te näete nüüd minu või täiesti vales kohas olen? Slaide näeme. Nii, slaide näete. Nüüd näete algust ka. Näeme algust ka. Väga hea. Nii. Tere siis, mina olen Karin Vissent, ma töötan Eesti Kunstimuuseumis kuraatorina ja programmijuhina Adamson-Eeriku muuseumis. Nii et ma ei ole tegelikult sugugi mitte keskkonnahoiu spetsialist, aga kunstiteadlane. Aga viimased paar aastat olen siis Kunstimuuseumis püüdnud juhtida ja suunata siis meie seda rohepööret. Ja täna jagan teiega siis täitsa seda sellest meie praktilist kogemuslugu, mida me muuseumis teinud oleme. Paljud asjad nüüd tegelikult muidugi kattuvad sellega, millest siin eelmistes ettekannetes juttu on olnud, aga ma räägin siis läbi meie prisma. Aga sissejuhatuseks siis, et Eesti Kunstimuuseum koosneb 5 muuseumist. Meil on Kumu Kunstimuuseum, Kadrioru Kunstimuuseum, Mikkeli Muuseum, Niguliste ja Adamson-Eerik. Ja et me oleme väga suur organisatsioon, meil on üle 100 töötaja, väga palju erinevaid näitusepindasid. Nüüd me oleme kahtlemata üks Eesti suurimaid muuseume ja ka kindlasti ühe suurema keskkonna mõjuga muuseume. Nii et me oleme siin nüüd mõnda aega mõelnud, kuidas seda oma keskkonna mõju vähendada. Ja tõesti nii-öelda pilootprojektina oleme siis fookusesse võtnud Kumu kunstimuuseumi, mis on meie kõige suurem hoone, ka kõige uuem arhitektuuri mõttes ja ka kogu süsteemide ja tehnoloogiate mõttes, mis seda hoonet siis töös hoiavad. Ja tõesti siis eelmise aasta varakevadel siis asusime rakendama seda rohelise muuseumi keskkonnajuhtimise süsteemi, mis on siis aidanud meil nagu fookust hoida. Aga sissejuhatuseks mõtlesin, et kõige üldisemalt tahaks lahti rääkida selle, et kuidas siis nendele keskkonnateemadele muuseumi kontekstis läheneda, on siis 2 viisi. Esiteks siis tõesti püüdes vähendada seda negatiivset keskkonnamõju, mida me igapäevas tegevuse raames tekitame, näituse tegevusega, meie hoone, kõike, mis puudutab meie hoone aldust, kogude hoidmist, et
seal siis nende tegevustega sellist keskkonnamõju vähendada. Aga teiselt poolt püüame siis suurendada sellist nii-öelda positiivset keskkonnamõju, arendades ja levitades jätkusuutlikke väärtusi, osaledes siis ka sellises keskkonna teemalistes debattides, inspireerides publikut, oma töötajaid. Ja ma pean muidugi ütlema, et need on mõlemad väga olulised suunad, aga kindlasti just selles esimeses pooles on meil keerulisem mingeid käega katsutavaid tulemusi saavutada, sest et selle negatiivse keskkonnamõju põhjustab peamiselt meie need samad teemad, mis siin ongi ka ju täna läbi käinud. Energiakulu, transportikulu, hoone halduskulud ja neid vähendada on väga-väga keeruline. Ühelt poolt seetõttu, et need nõuavad kas väga tõsist investeeringut, et ümber muuta näiteks ökonoomsemaks meie küttesüsteemi või niisutussüsteemi. Õnneks viimastel aastatel on meil ka selles suunas positiivseid arenguid olnud, aga et laias laastus on... Me ei saa muuseumis kütet kinni keerata või seda kliimakontrolli vähendada, sest meil on vastutus kogu Eesti kunstimuuseumi kogude säilitamises igaveseks ajakseks, et me peame hoidma stabiilset temperatuuri ja niiskustaset nii näituse saalides kui ka kogudes ja seetõttu meil on käed selles mõttes seotud, et me ei saa lihtsalt selles osas energiakulu vähendada. Kuigi rahvusvaheliselt arutatakse ka nende kliimatingimuste lõdvendamise osas ja me nüüd oleme oma muuseumis ka hakanud selles suunas mõtlema, et kas millised meil võimalused on. Aga kindlasti muuseumide ja üldse kultuuriasutuste ja ka spordiasutuste see potentsiaal on just see teine pool, et siis tõstes ühiskonna teadlikust nügida niimoodi sellist positiivset arengut ühiskonnas, sest me puutume kokku ju palju oma publikuga ja nende inspireerimine ja kaasakutsumine on kindlasti meie üks tugevamaid külgi. Nii, aga mida meie siis muuseumis teinud oleme? Et me alustasime siis 2021. aasta suvel konkreetsemalt, kui me koostasime uut arengukava Eesti kunstimuuseumile ja kuigi varasemalt meil on ju mitmeid tegevusi, mida me nüüd saame väga ilusti selle rohepöördega seostada, siis niimoodi konkreetseks läks see tõesti siis uut arengukava koostades, mis järel me moodustasimegi enda keskkonnahoiu töörühma, mis koosneb siis tervest hulgast inimestest. Meil on esindatud väga erinevad osakonnad, nii haldusosakond, näituste osakond, restauraatorid, kirjastus, kuraatorid, need eri valdkondade inimesed, kes siis enam vähem regulaarselt kohtuvad ja püüavad siis neid keskkonnateemasid juhtida. Ja üks esimesi selliseid samme oligi, et me koostasime sellise küsimustiku, et üldse kaardistada, milline on meie töötajate teadlikkus ja meelsus ja valmisolek siis roheteemadega edasi minna. Ja enam-vähem sellel ajal liitusime ka sellise rahvusvahelise veebipõhise koolitusprogrammiga Key Futures, kust siis oleme ka selle töörühma liikmetega erinevatel veebiloengutel osalend ja lihtsalt saame ka palju materjale, mida siis üle maailma erinevates kultuuriasutustes just rohepöörde suunal tehakse, nii et sealt oleme ka palju inspiratsiooni ja teadmisi saanud. Ja see küsimustik, mis me siis oma töötajate seas läbi viisime, üldselt andis meile indu juurde. Vähemasti need üle poole töötajaskonna, kes sellele küsimustikule vastasid, olid üsna positiivselt meelestatud ja see meie töörühma sellist entusiasmi tõstis. Nüüd siin paar aastat hiljem muidugi
ei tundu see kõik nii roosiline või väga lihtne neid muudatusi muuseumis läbi viia. Aga kahtlemata saime me sealt olulist materjali ja ka tagasisidet selle kohta, milliseid tegevusi siis meie oma inimesed nii ehk naa juba oma igapäevatöös teevad. Nii et selle põhjalt siis koostasimegi terve hulga dokumente. Need on nüüd seotud ka otseselt selle rohelise muuseumi sertifikaadiga, mida me siis Kumu kunstimuuseumiga nii-öelda esimese Eesti muuseumina püüdma läksime. Nii et me sõnastasime siis terve hulga dokumente, siin on siis need loetletud, et sellised üldised põhimõtted, need on meil ka kodulehel olemas, nii et võite enamik neid dokumente leiata ka kodulehelt. Ja siis konkreetsema tegevuskava kolmeks aastaks, mida siis oleme ka püüdnud, nagu siin täna mitmel korral juttu on olnud, et need asjad ei saa kukkudeks juhtkonnast ülevalt alla pähe kõigile töötajatelt. Nüüd teeme nii, et vastupidi oleme püüdnud siis võimalikult laiapõhjaliselt ja oma eri osakondid ja töötajad kaasates siis sõnastada neid eesmärke ja tegevusi, mida me siin järgnevate aastate jooksul teha saaksime. Et meil on siis konkreetsem tegevuskava osakondade kaupa, kus me siis määrasime ka vastutavad inimesed, et neid tegevusi ellu viia. Ja siis sellised meelespead, mis samamoodi on meil avalikult kättesaadavad ja kuhu me siis sõnastasime ära oma nagu püüdlused ja eesmärgid siis nii näituste koostamise suhtes, ürituste koostamise suhtes, näete jälle üks järjekord ürituste korraldamise selline meelespea. Ja siis selline üldine keskkonnahoidliku muuseumi töötaja meelespea. Ja selle ma tooksingi siia ka näiteks. Me mõtlesime ka, et kuidas inimesi ikkagist veel paremini kaasata ja et see ei oleks selline formaalne, et loetleme üles, et joob kraani või asemel pudeliv, et keegi ei viitsi seda lugeda. Ja seetõttu korraldasime sellise väikese üleskutse, et meie oma muuseumi töötajad said meie enda kogudest pakkuda siis erinevaid kunstiteoseid seda meelespead illustreerima. Ja see oli väga-väga lõbus ettevõtmine, väga palju lõbusaid pakkumisi tuli, nii et lõpuks kujundasime sellise ilusa oma kogudel põhineva plakati sellest siis. Nii, aga siis üldisemalt ka oleme siis püüdnud järjest teadlikumalt oma sellistes igapäevategevustes ringmajandust rakendada, suurendada materjalide ringlust. Siin mõningad näited, kuidas siis näituste tegemisel ja näituste osakond siis erinevaid materjale taaskasutab. Selle ma pean muidugi ka ära ütlema, et just esimestel koosolekutel, kui me kolleegidega neid teemasid arutama hakkasime, siis väga ruttu jõudsime sellise mõttekäigu, et kõige keskkonna säästlikum oleks ikkagist muuseum kinni panna, sest et meie niisugused igapäevased tegevused on suure keskkonnajäljega, me kasutame palju materjale ja sellist ideaalset ringmajandust muuseumis ees ei ole sugugi lihtne saavutada, aga et siiski nii selliseks äärmuslikuks ei ole maja minna, et muuseumid me sulgema ei hakka või avamisaegu vähendama. Küll me oleme püüdnud vähendada näituste arvu, et siin veel 10 aastat tagasi avasime me aastas Kumu näite puhul siis üks 4-5 näitust kalendriaastas rohkem kui nüüd, et me oleme näituste lahtioleku aegu pikendanud, et natukene seda protsessi aeglustada. Aga jällegist me oleme seotud eks külastusega. Meie jaoks on oluline ka majanduslikus mõttes, et meil oleks palju külastajaid, nii et ka seetõttu ei ole meil lihtne seda otsust teha, et me nüüd teemegi kardinaalselt vähem näituseid, sest et uued näitused toovad meile inimesi, et see on selline ringeks, millest ei ole
väga lihtne välja astuda. Üks väga selline tõhus süsteem, mis on aidanud meil materjali ring või noh, see on ka materjali kulu kokku hoida, on siis see Kumu ajutiste vaheseinte moodulsüsteem, mida me oleme nüüd rakendanud tegelikult Kumu avamisest alates 17 aastat, mis siis võimaldab väga erinevaid lahendusi näituseruumi ehitada ja neid puitlaast plaate, millest me neid seinu ehitame, saab siis korduvalt 4-5 eri näituse ehituseks kasutada. Erinevalt siis näiteks Küprokist. Siin üks näide ka Kumu näitusest Kunst on disain on kunst, kus on siis näha neid seinad, mis on selles moodulsüsteemis lahendatud ja tollel näitusele valmid eri lahendusega vitriinid siin geomeetriliste kujundid ka siin ees, mis siis leidsid järelelu, nendega võib kohtuda praegu Kumu foajees, sellise lastele ja noortele suunatud tegelusalana, mis tutvustab siis erinevaid materjale. Nii et loomulikult seda näituse inventaari, see ei ole muidugi otse, jahesnaga, et seda me ikkagist püüame hoida ringluses nii kaua kui võimalik, et kõik postamendid ja kuplid ja nagu eksponeerimise inventaar on nagu kas, kellel on 9 elu, mis ringlevad siis näitusele. Nüüd see keskkonnategevus on kindlasti mõjutanud ka meie sisutegevust, et sellel 23. aastal on meil 3 eri majas otseselt keskkonnateemadega seotud kunstinäituseid. Kohe räägin lähemalt ka sest Kumu näitusest kunstantropotseeni ajastul. Aga et see on kahtlemata kindlasti see meie tugevus, see, et me saame oma publiku seas neid teemasid tõstatada. Samamoodi näiteks Kumu dokumentaal, mis on juba aastaid hoidnud erinevaid keskkonnateemalisi filme oma programmis. Ja muidugi haridusprogrammides kõik, mis puudutab ka tööd siis koolide lasteaiagruppidega, et oleme siin nii tundides endes siis kasutanud ka näitustelt ülejäävaid materjale või siis ka selliseid aala ringmajanduse loogikat tutvustanud programmides. Ja nüüd üheks selliseks suurimaks projektiks meie muuseumis on Kumu kunstimuuseumis paari nädala pärast avatav näitus kunstantropotseeni ajastul, mis on ka olnud selline nagu natuke case study meie muuseumi sees, et me oleme väga mitmel tasandil siis keskkonnaküsimusega tegelenud. Ühelt poolt see näitus ise räägib siis keskkonnateemadel, mõtestab lahti meie oma kogusid ja kunstiajalugu läbi siis sellise ökokriitilise vaatenurga. Aga seal on siis seotud terve hulk humanitaarteadlasi, kunstiteadlasi, kuraatoreid, kes on paari aasta jooksul siin panustanud ka sellise teadusliku debatti, uuendanud siis seda humanitaarteadust ja avaldanud mitmeid teadusartikleid, mis puudutab siis seda meie käsitlust antropotseenist ja selle seotust siis kunsti ja Eesti kultuuriga. Ja kolmas suund on siis küsimus ka sellest vormilisest poolest, et kuidas muuseumis siis ja näituse loomes siis keskkonna hoidlikumalt tegutseda. Ja tõesti selle näituse raames siis esimese katsetusena tahame mõõta selle näituse süsiniku jalajälge. Ja töötame, oleme välja töötama siis sellest kestliku näituse mudelit, et oleme kogunud kokku koostöös ka teiste Eesti muuseumitega erinevaid jätkusuutlikke praktikaid ja niisuguseid kavalaid nippe, mida siis konkreetselt näitusesaalis saaks teha, et selle näituse keskkonna mõju väiksem oleks. Ja siit mõningad näited ka, et näiteks
on selle näituse plakatid, mida me alati oma hoone sissepääsude juures kasutame, tehtud nii-öelda taaskasutusprojektina. Siit fotolt näete ka, et on, me kasutame selleks vana plakati tagumist poolt, et pool käsitöö, pool digitrükki lahenduses see plakat on sündinud. Ja selle näitusel, mis avatakse 4. mail, seetõttu sellised tööfotod siit, tuleb siis ka selline nii-öelda metatasand, kus me juhime siis publiku tähelepanu ka selle näituse nii-öelda köögipoolele, et mis, kus on need põhiprobleemkohad, mis näitusel sellist negatiivset keskkonnamõju tekitavad, kuidas me oleme püüdnud seda vähendada ja ka tegelikult toob välja need kohad, kus meil ei ole võimalik seda vähendada. Siis laiemalt oleme me ümber mõelnud ka oma prügimajanduse. Sellest on siin ka juttu olnud, et nii töötajatele kui avalikus ruumis on meil nüüd prügisortimise võimalus. Siin kõrval on üks suurem prügikott meie näituste osakonna enda leiutatud selline prügisortimise jaama üks osa siis, et näituste installi ja demonteerimise ajal seda lihtsamini teha. Korraldasime iljuti ka töötajatele koolituse, nii et Ragn-Sellsist tuli meile spetsialist rääkima ja meelde tuletama, kuidas siis igapäevaselt prügi käidelda. Ja nüüd kuigi me oleme siin jah, mõnda aega siin nende teemadega tegelenud, et siis see statistika näitab, et ikkagist rohkem kui pool, tublisti rohkem kui pool meie prügist läheb ikkagist olmejäätmetesse. Et meil on seda arenguruumi siin oma jagu. Aga eks see nii on, et see ajagraafik, et kui mõeldes ka siin Eesti valitsuse või ka Euroopa Liidus kehtestatud eesmärkidele, et siis oleks võib-olla ka ennatlik oodata, et peale paari aastast tööd suudaksime me kohe väga-väga või seda oma jalajälge kardinaalselt vähendada, et eks need asjad nõuavad oma aja. Aga siit mõningaid näiteid veel, et me oleme püüdnud ka avalikus seda debatti hoida, siin neid teadusartikleid juba mainisin, aga siis siin ka ajakirjanduses näide siin Sirbis avaldatud intervjuust. Oleme teinud kampaaniaid oma töötajatele eri tasemega küll siin tuletades meelde, et tuld kustutada ruumist lahkudes või siin maailmakoristuspäeva raames kutsusime oma kolleege oma kabinette koristama ja ülejäänud asjad viisime uuskasutuskeskusesse. Aga jällegist püüame siis ikkagist nii-öelda hoida sellist oma nägu ja võimalusel ikkagist kasutada, kui on ka siin, et kust palun kustuta tuli raames tegime sellised humoorikat oma kogudel põhinevad meelde tuletavad sildid, et seda sellist vahetust sidet hoida. Ja see pilt on täna hommikul tehtud, nimelt plaanime järgmisena siin kampaaniat kutsuda kolleege rattaga tööle, nii et siis see on meil sellist järgmine väike ettevõtmine siit. Aga oleme siis ka sellised väikseid samme, mille võib-olla ongi suurem selline sümboolne tähendus kui praktiline, aga sellele vaatamata otsisime siin alternatiive importitud lõikelilledele, mida me alati näituste avamise puhul näituse meeskonnale kingime. Siin ühe korral sai suhkruveega ajatatud kaseoksi siin väga vara kevadel, et oleks ilusat värskete lehtedega oksad, mida kinkida. Või teisel korral kasate siin maitse taimi kingituseks. Või näiteks üks näidesid ka meie muuseumipoest, et koostöös
Astangu kutserehabilitatsiooni keskusega valmis meil sari selliseid kotte, mis on tehtud muuseumis tekkinud tekstiili jääkidest. Nii et ka natuke selline sotsiaalse jätkusuutlikkuse teemaline projekt. Nii et jah, Kumu on siis tõesti esimese Eesti muuseumina selle rohelise muuseumi sertifikaadi saanud ja mis siis on aidanud meil seda fookust seada ja hoida, milliseid tegevusi konkreetselt muuseumis läbi viia. Nii et tänan siin kohal lõpetan ja vastan hea meelega teie küsimustele. Ja no nagu te näete tegelikult Kumu näitel, et see asi on pole üldse nii hull ja vastu pidi ma näen, et inimesed silmades on sära, kui kohati on ka raske, nii et esitage küsimusi ja võimalus ja Joonasel on käsi esimesena püsti. Ja suur aitäh, väga põhjalik ja tõesti väga muljetavaldav töö. Võtame kindlasti eeskujuks. Mul ei ole niivõrd küsimus, lihtsalt üks sõike tähelepanek, et no sa oled kindlasti sellise kunstniku, Eesti kunstnikuga kursis nagu Erki Kasemets. Võt, et lihtsalt, et Erki on aastakümneid tegelenud siis erinevatest, noh, nimetame siis prügist päris kõrgetasemise kunsti loomisega, mida on, ma ei tea, kasutatud presidendi vastuvõttude, ma ei tea, nendel taustapiltidel ja nii edasi ja nii edasi. Et lihtsalt tahtsin sõbra tööd ära mainida, kui järgmine kord võtate kavva, siis ma arvan, et Erki oleks üks väge. Tal on 10, minu teada on tal 10 000 piimapakki, mis on kõik maalitud eraldiseisvateks taiesteks. Ja me oleme neid eksponeerinud ka, just. Ja. Just. Väga võimas, väga põnev ja kindlasti selline inspireeriv. Absoluutselt. Ja aitäh, et tõesti on ju mitmed kunstnike, kes ongi sellele fokuseerinud ja nüüd ka selle uue näituse raames me oleme mitme kunstnikuga koostööd teinud, et tellinud neilt uusi teoseid, mis ka seda keskkonnateemat aitavad mõtestada. Aga loomulikult meil on siin lähemas ja kaugemas kunstiajaloos mitmeid näiteid ja vaatame täna tagasi ka oma kogudele siit 100 aasta tagustest kunstiteostest, kust võib samamoodi nagu neid teemasid täheldada. Et, ja. Väga hea, kas on veel küsimusi? Asutage võimalust. Muidugi need jäätmetest seal suitsu varpidest ja muudest, kuidas nende säilitamisega lood on hiljem. Ma olen kuulnud, et see on väga keeruline tänapäeva moodsa kunsti säilitamine, aga see jätame järgmiseks korraks diskussiooniks. Kas on veel küsimusi? Julgustaks teid kõiki nüüd ikkagi küsima Karinilt selles mõttes, et siin ongi konkreetsed näited, mitte selline kõrgelaubaline jutt sellest, et kuidas loodust peab hoidma, vaid kuidas seda on tehtud, et viimati on teil endal sellest kasuga. Ja kas siin chatis oli meil ka midagi vist? Väga otseselt ei ole, jah. Lihtsalt kommenteerin, et jaga neid dokumente, mida te olete koostanud oma majas, et neid on huvitav näidetena oma inimestele edasi anda ja just kui mingit hakata töögruppi nii-öelda kokku panema või niimoodi, siis seal on kohe hea ette anda, et näidata, millised lihtsaid ja selliseid arusaadavaid ja selgeid alusdokumente teha. Meil on, ma korra mainisin ka, et meil on nad avalikult ka kodulehel olemas, et ma saan kohe selle lingi siia panna, et need ei olegi, see meie oma töö, see tegevusplaan on nii-öelda sisedokument, et seda me ei jaga, aga muud asjad ma kohe otsin siia teile selle lingi. Ja kõrvale ütlen kohe, et nii selle sama rohelise muusiumi kui ka rohelise kontori, need veebilingid, mis ma siia ka, need slaidid te ka saate kõik. Et seal on ka kõik need näidised ja juhised kõik välja pannud. Me oleme erinevate muusiumite näidised kogunud siis kokku ja pannud sinna EKIA kodulehele ka välja. Ja seal on muuhulgas ka
EKM-i ja Kumu näiteid. Me oleme need natukene mõnda neist oleme ka nagu mudinud nagu üldistusena, mis sobiks nagu rohkematele. Nii et siit veel kord üleskutse, et jalgatasti peale leiutama, et need samad erinevad juhtimissüsteemid ja nende näited on kõik tegelikult olemas. Mis puudutab teatritesse, me tegime mõni aeg tagasi ka linnateatriga, mõni aeg tagasi oli päris mitu aastat, 5 aastat tagasi tegime väikse projekti ja tegelikult see ka susiseb. Ma näen, et järgmine samm võikski olla teatritega midagi koostööd teha, sest siin tundub, et siin on seda materjali ja võimalusi on hästi palju ja selline rahvusvaheline dimensioon ka selles valdkonnas tegelikult aitab ka. Aga Rene on käsi püsti. Ja ma tänan ka väga Karinit, et mina esindan siin rahvusraamatukogu ja vaikselt astume ka esimesi samme. Täpselt veel ei tea, mis suunas, aga mingis suunas astume. Et ma tahtsin küsida selle kohta, et sa ütlesid, et te vähendasite mingi hetk näituste arvu ja et see on selline ohtlik tee ja publiku numbrid ja oma tulu ja kõik need asjad, mis sellega haakuvad, et kuidas see siis nagu mõjus nendele numbritele, et ka Harri rääkis siin sellest kontrolli faasist on just see, et kui sa teed nagu mingisuguseid suuremaid muutusi, kus on mingi risk võibolla rohkem nagu olemas, et siis nagu kontrollida seda, et noh, eks see ongi tihti ka keeruline, et ega need põhjuslikud seosed noh, ei ole nagu nii lihtsalt loodavad selle vahel, et külastaja numbrid võivad ju langeda ka siis, kui näituste arv on sama, külastaja numbrid võivad tõusta siis, kui näituste arv väheneb ja seda põhjust, et miks nad seda teevad ja kuivõrd see on nagu siis, noh, kuivõrd need asjad on seotud oma vahel, et see on suur keeruline nagu kompott, aga ma mõtlen, et kas see nagu see otsus siis nagu suurendas või vähendas neid numbreid ja kas te olete nagu veel teinud midagi sellist, noh, kas sa oskad tuua välja midagi konkreetselt, et kus see tundus nagu selline ohtlik mäng, te katsetasite ja siis saite nagu siis mingisuguse kas tulemuse või noh, mingisuguse sellise enam-vähem tõsikindla info, mille põhjalt siis öelda, et töötas ei töötanud ja kõik sellised asjad, et kas sa oskad kommenteerida seda? Mis puudutab külastajate arvu, siis me ei ole sellist uuringut saanud teha, et tõesti siin on nii palju muutujaid, kuna see on toimunud siin viimase 5-7 aasta jooksul, et siis meil on olnud siin koronakriis, kui muuseumid vahepeal pikalt suletud ja et see külastajate arv ja kogu turisminduseks langes tagant ära, et seda väga raske on öelda, et mis moodi see on külastajate arvu mõjutanud. Ja tõesti see sõltub ka näituse populaarsusest väga-väga paljudest faktoritest, et mul ei ole täpselt seda analüüsi, et kuivõrd otseselt, et kas ta on meile külastajatele arvule negatiivselt mõjunud, aga sellised üldised trendid ikkagi pigem näitavad, et uued näitused toovad uut publikut ja me püüame küll publikuprogrammidega hoida neid näitused aktiivsena läbi avatud perioodi, aga ühesõnaga see on hästi keeruline teema. Teiselt poolt küsisid nende riskide või mingite sammude kohta, et me ei ole väga riskialtid. Et ütlen ka seda, et tõesti praegu me siin oleme noh, just ka see, ja rahvusvaheliselt palju arutatakse just nende kliimastandardite lõdvendamist ka tõukuvalt soovist siis energiakulu vähendada ja olla keskkonnasõbralikumad. Meie muuseumis me ei ole valmis veel seda sammu astuma, et me nüüd lepime kokku, et me laiendame siis seda kõikumisvahet, mis niiskustase näituse saalis või temperatuuritase võiks olla. Et me oleme pigem konservatiivsed ja ikkagist ootame, mis mujal tehakse ja ei kiirusta nii-öelda pea ees tulla, et praegu ikkagist oleme hoidnud neid standardid, et jah, aga mulle tundub, et ka see, et me oleme selle teema tõstatanud,
ja plaanime siin lähiaastatel sellega detailsemalt tegeleda, et see on praegu nagu parim, mis me saame teha. Mihkel. Aitäh. Eks vist selle kliimateemaga muuseumis, millel on veel rahvusvahelised näitused, on ka oma teema, et teil on oma partneritel tulenevad mingisugused nõudmised sellele, aga ma tahtsin öelda siin hoopis seda, et nii-öelda ürituste ärajätmine ja siis asutuste kinnipanemine ei saa olla kindlasti mingisugune eesmärk iseeneses. Aga ma toon ühe näite. Ja just nimelt, et näiteks Viruma muuseumid, mis on sükkane pigem maakondlik või sükkane, ta ei ole Tallinna südalinnas, et siin ka selle energiakriisiga seoses pani päris mitmed oma harud kinni siis jaanuariks ja veebruariks. See ei olnud kuidagi nii-öelda ministeriumist, see oli juhtkonna otsus ühesõnaga, nad tegid seda nii-öelda majandus eesmärkidel ja siis neid see näiteks teenis hästi, et selles mõttes see ei ole eesmärk, aga ta võib olla vaheta vahel vahend, kui nii-öelda juhtkond leiab, et see on asjakohane. Väga hea, jah, tegelikult selle tarbimise ja ütleme selle ringi aeglaseks tegemine on nagu laialt praegu diskuteeritud ka kultuurivaldkonnas ja üldiselt isegi kõik suuremad muuseumid ikkagi on seda teadustanud ja läbi selle siis ka läbi mõelnud oma kommunikatsiooni turunduse, et siis teist viisi seda inimeste huvi üle loida. Nii et see on üks põnev teema, kindlasti me vaatame kõik tähelepanelikult EKM-i otsa, et teie nagu eeskäijatena oma kogemusi jagada. Aga kui nüüd veel, kas on veel küsimusi kiireid? Kuna meil hakkab aeg otsa saama, siis meil oli siin juba mõningad suunatud küsimused ette valmistatud, aga tegelikult mulle tundub, et me oleme juba päris hea diskussioonila siin käima saanud, et Karin, ma siin tänan veel kord meie poolt ja midagi ole teha, Kumu ja EKM peab head nii-öelda seda lippu näitama, et võib-olla siis mõni järgmine koolitus sellegi küsimuse käest natuke sisendid. Aga ma panen ühe küsimuse teile ette, et siin natuke saada sisendit enne kui me lõpetame, et Piret jagab võib-olla seda ka, et see sama. Võttes ma panin selle menti. Jah, sõrum saate selle aadressi veel korra. Et sellise tänase jutu põhjal, et mis need võiksid need olla need teemad, äkki te kirjutate meile nii lühidalt, mis teie seisukohast oleks need teemad, mida me võiksime järgmistel koolitustel veel lisaks käsitleda, et see oleks annaks meile hea sisendi need järgmisi koolitsusi ette valmistada, et olge head, kes te veel olete meiega, et proovige siia lisada võtmesõnadega, mida me võiksime veel käsitleda. Mis nagu kaudselt kajastavad siis selliseid väikseid väljakutseid ja teemasid, mis osast te tahaksid infot ja teavet saada. Ja kõrvale veel nii palju ma võin siis öelda, et jah, veel kord üle korrata, et 24 oli veel mai, järgmine koolitus. Ja siis me käime sellel koolitusel üle need esimesed sammud, see sama nii-öelda põhimõtete kirjapanemine, eesmärgid, tegevuskavad, selline nii-öelda juhtimise komponent. Et see on see põhiline osa, mis osas me tahaksime sellise lühikese koolituse teha. Ja teile kõigile, kes te tunnete, et te olete valmis neid samme edasi tegema, jääb siis kodutööks paika panna ja kokku leppida, kes teil hakkab, kui teil veel ei ole sellist keskkonnakoordinaatorit ja hea oleks siis ka sellist rohetiimi, et selle vahepealse aja jooksul võiksite sellised tegelased paika panna ja see järgmine koolitus olekski siis suunatud eelkõige sellisele rohekoordinaatorile ja sellele tiimile, kes siis neid keskkonnahoiu põhimõtteid hakkab teie organisatsioonis rakendama.
viis vastust on praegu, kas ootame veel. No vaatame, mis need viis vastust on. Kuus. Aga saab edasi saata. Jaa. Nagu sa näed, Mihkel, kuidas ministeerium saaks toetada oma hallatud asuse rohepöörde läbiviimisel, see on ikkagi mure üleval ja me proovime selle aasta jooksul, eks ju, et kui me nüüd see koolitusi teeme, eks ju, koos ka natukene mõelda ja sihte seada, eks ju, on ju niivisi, Mihkel, et selles suhtes me kindlasti see teemat või vähemasti ministeerium võib seda teemat nii-öelda laua peal. Paraleelselt siin koolitustega me saame seda teemat ka siis kaasa mõelda. Jäätmekäitlus kindlasti minu lemmik teema, selle võtame ette. Kas sa tahtsid Mihkel midagi vahele öelda? Jah, ma tahtsin öelda seda, et näed, et praegu me oleme nagu sellise suhtluskanali avanud. Noh, ilmselgelt seda suhtlust on veel vaja. Eks ma siis mõtlen ise ka ja järgmine kord saame juba sel teemal edasi rääkida. Aga ma siis ütlen seda, mida ma ka siin oma selle ettekande ajal rääkisin, et utsitage oma kolleege valdkonnast veelgi rohkem nagu osalema. Teretulnud on tõesti kõik, ei pea olema kultuuriministeeriumi haldusala, vaid mis iganes inimene, kes kultuuri või sporti korraldab. Noh, kunstnikele ja sportlastele me ei hakka neid nõudeid panema, aga organisatsioonid võiksid küll oma mõju peale mõelda. Aitäh, et osalisite, hästi ägedad olete. Ja nüüd samalt üks küsimus see ka, et riigipoolsed suunad juhised seal läheb sinna alla. Seda kindlasti jäätmed kindlasti tuleb eraldi teemana. Näited teistelt ettevõtetelt kindlasti inimeste kaasamine, nii oma ja töötajate kui ka väliste huvirühmade kaasamine on üks teema, mis meil üles tuleb kindlasti. Ja me lubame, et iga kord, igal koolitusel me kutsume ka siis praktikuid oma parimaid praktikaid jagama, nii nagu me siin Kumu ja EKM-i puhul siin nüüd tegime. Siis üks teema on muidugi see ESG, see nii-öelda salakaval lühend, mis tekitab ärevust paljudes. Ma arvan, et siin kultuuri spordivalkonnas see teema ei ole nii põhimõtteline, võibolla kaudselt, kui on mingisugused suuremad investeeringud, rahastused ja sealt võib ta tulla. Aga me proovime seda teemat ka natuke ääriveri kasutada. Ütleme aruandus teile suurema osale kultuuri ja spordi valdkonna organisatsioonidele sellisel kujul, nagu ta tuleb siin lähiajal nii-öelda pangandus ise ja ka aksia firmad ja suuremad firmad, et nii otsa ei tule, aga me selle teema natuke võime ka üles tõsta, see süsini kui jalajalik läheb ju sinna tegelikult selle teema. Ja me anname kindlasti siis kogume nüüd ka hakkame tekitama võibolla mingit teavet ja siin me Mihkel ka võiksime mõelda, et kus siis selle koolituse materjalid ja muu lisateave võiks üles minna. Et see võiks, seda me mõtleme, eks ju, Mihkel, sa võid välja pakkuda, et kas see tuleb siis kultuuriministeeriumi kuskile kodulehele või kuskile alla, et me võiksime teha sinna väikese pesa, kus me hakkame. Me mõtleme selle Ingridiga läbi ja Ingrid Raagiga, kes siis on seda koolitust, seda korraldust vedanud. Ja siis Maari Altermanniga, kes tegeleb selle meie veebiga, nii et kindlasti saame oma veebile üles panna need asjad. Ja siis me anname kõigele, kes on registreerinud ka teada siin lähiajal ja need see sama koolitusmaterjalid plus siis salvestis tuleb ka üles, et saab järel vaadata. Väga hea, aga minu nagu enam-vähem rahul. Mul on hea meel tõdeda, et huvi on olemas, huvi on konkreetne ja rohkemgi veel ja mulle tundub, et siit peab päris hea tulemus tulla. Me jätkame siis nende koolitustega ka siin paraleelselt, nii nagu Mihkel on mitu korda üles kutsunud, et siis proovige tekitada oma valdkonnas ka sellist sünergiat ja opereerumist ja ka mõelge, kuidas seda oleks nagu mõistlikum teie valdkonna keskselt nagu käsitleda ja kuidas siis läbi selle koos keskkonna või vabandust kultuuriministeeriumiga siis need asjad vormida mingisuguseks nagu üldiseks suunudeks ja sihtideks, nii et see oleks mõistlik ja kasulik kõigidele osapooltele. Mina tänan omalt poolt ja Mihkel, kas sa ütled veel viimase lõpusõna? Kumardus ja kraaps.
Väga hea. No sellega me võime siis lõpetada ja kohtumiseni järgmisel korral. Koduteoridel ka, pange paika koordinaator töörühm ja saatke need tegelased järgmisele koolitusele. Aitäh, nägemist. Aitäh, olge terved.